Ulbod. Anya ni gusto ti sasawam, di nakto pa yan matulungan. Mabalin ka di. Sumardeng kan angak-ngak. Sana ka sumardang nga ginggay ti saan mo matasardengan ti aramid mo. Pwisit kit ti kastoy. Numabalin la kumaajak sumangpatan. Isa ano deto't makaragsakam. Pwisit! Agnad ka nito ti babaem. Ala, subli kayo na yan na. Utiwanan pain. Pinanawan naklataan na dito takasarsaritak pailang. Imbes ko mapagsaritaan niti. Oh, utiwanan pain. Daddy, mabalin ka di akasarita kayo. Iho, nasaya tasaan ka pa ya simrek. Gaputa kayat kayo akasarita. Gamin, nangag ko man ang ti panagsubangyo kan mami idirapi eh. Kasta kayo kadilatan na kanayon. Awan pa'y panagin na si Begyo adi kay agsubang, nga agbinog kaw. Jay inam ti pangibagami ti kasta. Iso ti kanayo na mga apakanyak. Tunggal sumangputak, kastalatan ti aramid na. Gaputa anda ka numading aramid yo. Atap na laang dayjay. Saan apod no ti atap na kanyak? No saan, anya nga ro tiga po na amarabrabyan kayo asumangpet. Asikaswak ti negosyo tayo. Nang runa iti panagsupply tayo. Amuyo mat nga ado tinaskan a supplyan ti produkto tayo. Taado nga ro ti suki tayo. Kan mapanak iti branch tayo iti sa bali a syudad. Daddy, pagsaritaan nyo kumaana saya at daytoy kan mami. Agpada kayo anataanganen. Kaya tiyo asaman, iti onos tinakurang basit at 30 years a panagdinayo. Di kay pailang nakapaginnadal iti ugali. Anya, Ibagayo nga minang tipod no. Aklunin yun kan maming adda babae yo. Adda ka tingagpaiso, Daddy. uray ka disika. Kat atapom nga da sa bali a babae iti biyag ko. No awan, apay nga ron akanayon kayo amaladaw asumangpet. Nga iso ti pangapapaan ni mami kada kayo. Taatapin na, nga adda sa bali nga aramidin nyo. Nga adda sa bali a babae iti biyagyo. Sa anak akasta kadakas. No saan apod no ti atap na apay nga rod. Ibagayo ko man. No sa dino ti paggapgapan nyo na kasta amarabyan kayo. Kasano nga agpalawagag. Kat unget adagos. Ngak adagos ti pasabat na kanya. Ngayon pagsaritaan nyo anasaya at daytoy, Daddy. Tano kastalat ng ti aramid yo. Ang mga nudumteng to ti panawen. Ang maawanan kayo iti anak. Louie. Oh, nakawag ka mat, apay. Kaya ka lang nakasarita, no? Kailan? No saan ka may istorbo? Saan mat? Kalablipas ko. Kalablipas ko ti report ko inton bigat. Kasta ka di? Kamusta mat ni mamam? Kasi ti sigod. Saan kami pa yung sarsarita? Venus, saan mo kumaakagura ni mamam? Nas ka na maawatan ta ida. Amok ka, yalika ka nakalaan. Di na kaya't amay sakmak ka. Apay, ada ka di plano nga madayo? Adaywan na ka di, takastamot nun, di bagpagam? Kanano nga matan ni mama? Saan na iti dayta? Angem, adda kalintiganda. Anya? Well, gayam, pinasaritak ita ni Daddy. Kasta ka di. Pinagpudnok. Nupod na ti atap ni mami kan kuha ng adda paglukwal-kwal na babae. Ngam, impet na namat nga awan babae na. Kasta? Lukas di talaan. Ang mga napumanaw ako ni Jipalay. Ha? Parang na maamiris na tibidot da. Apay mo ta nakasto eh. Anda problema ka ni mama. Ngam nakarkaro ti problema ni Louie kadagiti naganak kan kuana. Apay dagito yung mapaspasamak. Kakayat na kadi asawan? Akin na dayo kami kadi ka ni Louie?
Kamusta kayon kan Louie? Awan parikot kada kami. Ngam dagiti naganak kada kami ti ayan ti parikot. Ano day kayat masawan? Ada parikot ko kani mamang. Na-stricto la unay. Day tan Idinto ta ni Louie. Parikot namat dagiti naganak kan kuana. Apay mat? Kanayon na kanong aga pa. Sus apo. Kasano nga day ta? Naurlos tong nga ta ti panagdanayo no kasjay. Dagiti pa kay kamangan? Saan ko nga mo? Taitibiyang ko. Saan akayat ni mama ang makirelasyon at ni Louie? Kasta timbaga ni daddy, mami. Iti panagawat ko iti sa una. Awan sa bali aka relasyon na, wano babae iti biyag na. Anya, tanamati ka matadagos, itinalay nga ma'am. Amoy, mami, ado ti imbaga ni daddy. Katkas panangawat ko kadagat imbaga na, wano iti panagsasauna. Awan mading ar-aramidin na. Nang runa iti atap yung adda sa bali a babae iti biyag na. Tikit di ko nam. Sika ang tinalo ko ina. Ngam siyak, jak to pulos mabati kun ko ana. Mami, Apay, kung nangaklao na yan na di pulos makaawat kan makarikna, bimato ay ati puso, tiriknak. Sa anak nga estatwa. Kan siguro, imbaga na pa'y, adi mo ibagbaga kanyak tinagsalitaan nyo. pangaasiyo. Pagsaritaan niyo kumaan saya at daytoy. Aging kay ti dinaklo ng ti atap ko. Sa anak amaming ka. Tanupod no, kadag iti bagbaga na anegosyo ti asikaswan na. Apay, di naman na ibaga kanyak no sa dino, alugar, ti papapanan na. Ha, di na pala ibaga asaanan ang naragsak iti na. Gad-adan na sa pula na sa bali. Ha, di na say-saya at pay, tapno amok ti aramidak. Ti ko na igawid ko. Mapani ti kayat na apapanan. Mapani ti ayan ti ragsak na. Apay nga ron akasta kayo. Urayan niyo kadipay ang mapukawan kayo iti anak. Sakbay ang makaamiris kayo kan daddy. Louie, Kasta kaditi kaya tiyo ang mapasamak, mami. iho. Saan na kumakastoy no? Saan nagapoy ti aramit ti amam? Ikanyo kumamat iti gundaway na agpalawag kada kayo. Pagsaritaan niyo ang nasaya at daytoy. Ang kadi ano nagsango kayon, agsubang kayo adagosen. Ungong tanak matan nga inam. Panagkunak, mami. Maornos daytoy na agsarita kayo ang nasayaat. Gano kasta apasik abinnog kaw, uray inton kaano man. Saan kayo ang makapagkim na awatan? Kas itinakunak. Saan nyo kuman nga orayan adunteng ti aldaw. Ang mapukawak iti daytoy abalay. Sakbay ang makaamiris kayo. Sige. Mapanakon. Napanan ti anak ko. Sana mapali na mapukaw ko ti anak ko. Saan ko amaklon? Basol amin ni Fernando na dito yung mapasamak. Natagsan timbaga ni Louie. Kasano ko maama kapag kinaawatan kami ikat? Sana bali. Barang na matuloy nga kita kami ititangda na kamang surot kanang paliw iti asawak. Kat oras sa mapanag nakakapunok ti atap ko. Nasa isayat lang agsina kami. Ala, mapankan. Sumrek kan iti pagadalan nyo. Di mo ibagabantayan dak, mama. Anyaman ti aramidak. Saan nak amalapdan? Uray mga laakpay iti mangbantay kan ka. Anya? Di nak mapabasol. Tangay lino ko nak. Ala, sumrek kan. Talaga ka di nga awanan ti panagtalik yung kanyak. Kariak, mama. Nasaya at natungpalan nak. Ngam sorry. Kas nakunak. Nakuranganan ti panagtalag ko kan ka. Kat itangay pakitam kanyak. Apudno ti ibagbagam. Sakbay ang mapukaw amamin pinsan ti panagtalag ko kan ka. Ma'am, Wan gayam. Inton malag. Orayan nak tasukunan ka. anya? Kas itinakunak.
Saan kun akayat akon di tulod pailaeng ken kadayjay alalaki? Mama, Saan kan nagreklamo? Tauray anya pa'y ti aramitam. Hala, sumrag kan. kasano ang may pasnip ko ti agadan no kastoy. Oh, Venus. Ada ka matlagayan ditoy. Itay pala sapsapulan ka ah. Nagkapuak pa ijay library kan ijay computer room. Vina, Ni, apa yan friend? Adda parikot mo? Nagriri kayo kini Louie? Anya ka din ti mapaspasamak iti biyag mo friend. Kanayon anak kaun-unan iti pampanunutan. ni mama. Manipod na amuan na ti relasyon mi kini Louie. Pulos asaan ang nagtalag kanyak. Ha? Kasta ka di? Kat? Kaya't nang ginadayo kami. Di pa'y makaumay di balay ni Louie. Anyan? Tidakas na. Itulod kan sukunan nak ni mama. Ha? One friend. Kaya riga kung ti kindergarten. Sa awan ng ganas ko nga agadan ka nagbiag. Daytan ah. Ay, kasano nga rodan ita? Nagsalita kayo kan Louie? Di rabi Ngam na ita. Saan pa'y? Ay, dakkala parikot deta friend. Mga no data pa yan tipuon ti pagsinaan nyo adwa. Ay, jak ipalubos. Nasaysayat langan na mapukawak ang maming pinsan. Kanya? Sika. No sika ti aday ti biyang ko. At ka di pa'y ganas mong agbyag. No kastoy ti taray ti biyang mo. Ngam friend, nadagsan abasol data. Saan ko nga mo, Vina? No saan ko nakabalan? Nadagsan man na baso. Ramit. Magpakamatayak. Anya, siguro naragsakton ni mama. Taawanan ti mang kontra iti kayat na. Diyos ko, friend, lawlawag ang kumati panunot mo. Pang-aasim, saan ka kumangag panunot iti kasta? Itay piadang dinggit data akan tayo ti tablet ko. Jack maawatan tiriknak. Tunggal manggag ko data akan ta. Saan ko nga muna niya talaga ti kay papanan na iti biyak ko. Iti relasyon mi kan Venus. You wanted red, Anya nga ti pagbanagan da iti relasyon. chose the blue instead, and I can't Di danagak. remember. Ang mga nupulos adi kam to nagkita. See Iho, you this way. awan ka din ti klase. Ang nalpasen dad. Nakita ti panagsari tayo kad mami. You told me to Kumusta mat ti panagsari tayo? impress someone else. Daddy, naskan ama-ama nyo da ito eh. Ket saan kumada ito ti panggapan nyo manan ang mga pakinkwana. Anya dayta? Imbaga namanan nga da babae. Awanan pa nagtalak ni mami kada kayo, dad. Kinapudno na iho. Saan kumat ang mababalaw ni mami? Jak mapabasol. Nukasta ti atap na kanyak. Tapod numat nga dabasol ko. Anya. Pudno ti atap na nga da sa bali a babae iti biyagyo. Kasta ka di ti kaya tiyuasawen. Panagkunag. Panawunan tapno ibagakkan ko na ti pudno. Nasaya at narod no kasta. Katanyaman day tabasol yo. Agkid daw kayo kumaiti pamakawang kenkwana. Talaga kasta ti aramidak, iho. Kinapudno na. Nabayagan akayat ko akasarita. Ngam apaan nakmut ngamin adagos. Di nakikan iti gundaway kong agsarita. Kan agpalawag. Sige, daddy. No da ito iti paglawagan kan pangrugyan iti ornos tayo. Aramidin nyo kuma. Wan iho. Kinapudno na.
Jakmat kaya't amarakrak ti pamilya tayo. Jak lang amin malaptan ti bagik. Anang aramid iti daytoy. Nagbalinak analopoy. Daddy, Sige, iho. Kasaritak ni mami. Aramidak ti amin. Tapno maurnos daytoy aparikot mi. Ite pala dito kantin Awan dakta ni Louie, friend. Wen nga ron. Ultimo text. Awan mauray ko. Amangan no nasaktan mo iti inaramid ni mamam kan kuana. Akas lang nangabog iti aso. Diyak mo, Vina. Yung kuna namot ang maawatan na ni mama. Wen, maawatan na. Iso nga, adaywan na kan. Anya? Amangan no kasta ti kunana, tatungpalan na ni mamam. Aliklikan na kan. Diyak pa dyan nga ramidan natin kasta, Vina. Namin, amo kay ayatan nakunay ni Louie. Akasanon no, kasta ti mapasama. Diyak mo. Saan ko nga muna niya ti pagbanagan ti biyag ko na mapukaw ko ni Louie? No kasta ti pagbanagan ti amin. Aramidak ti imbagakan ka. Nasaysaya at langan na matayak. Anya? Aramidak ti imbagak. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. agyang manak na makapagsalita da mami kan daddy. Kat marunong sumatlangan ti amin itinagbaatan da. Ang Jack pulos ngam namaen, apod no ti atap ni mami. Nga da babae, bueno sa bali a babae ti biyak ni daddy. Ape ang arabin na ti kasjay. Ni Venus. Jack pinawagan. Uray no text la kuma. Ang padasik a Jack texan. Riknaak man, no kabaalak ti maya dayo kan kuana, bueno saan. Ne, tanda ko na awag kanyak ket. Ni Vina. Itaman pa yung umawag kanyak kinasingid agayam ni Venus. Ada ka ni Dax sa napasamak. Hello, Vina? Nakaawag ka man? Louie, anya ka diti mapaspasamak ka? Saan nakaanak kita ni Venus iti nagmalang? Kanawan pa'y text mo na awag mo. Vina, Adda pari ko ti gayam. Sa dagdagampay. Amay, kayat mo ka din amatay ti kayan-ayat mo? anya? Nasa una kanyak, parikot na ni mamana. Kalpasan na. Mapukaw na kapay. Imbaga na agpakamatay laangan. Saan? Sorry sige, tawagak. Please, awagam ko ma. Bye. Bye. Saan? Saan ko akayat ang mapukaw ni Venus itibiyag ko? Numapukaw? Nasaysaya at matinamatayag. Agsarsalitan na mami kan daddy. Timudak ti saritaan da. Malamdaman tong awagak ni Venus. Sana balit na nagsarita kami kan Vina. Ni kan nakitigundaway ang makisarita iti nasayat kan kasulidad. Oh, anya ti bagam. No paglibagam tumatlaan ti amin, nasaysaya at laangan adinak kasarsarita. No tintumot lang kinaulbod mo ti akato. Amog. Nasakit tinakam mo kanya. Sige. Aklo na kon nga dabasol ko kan ka. Kunak tumot, saan ka nagpitot nga tapapain? Mabalin ka di. Pagsawan nakpay ko ma. Ulitag. Awan babae. Kinunakmat ang nasaysaya at painudinak kasarsarita no pasig a kinaulbod ti bagam. Mabalin ka di. Pagsawan nakpay. Agsasaukan! Bayan nak nga agpalawag kan mangipod no iti amin. Anya pa lang amin tira ramidam. Anya pa lang nang magbagam. Ibagamo na niya rita. Paglibakam to pa lang amin ti atap ko. Ay.
Dengganak wano saan. Dumdum nga gakon! Kaya't mo kadi ang maornos daytoy, wano saan. Gapo man lang iti anak ta. Nagados ako. Apay, kaya't mo ang mapukaw ti kakaiso ng anak ta, sulitad. At danim baga na kanyak, ano saan ta ang maornos daytoy kat mapukaw ta. Basol mo! Agsaw kang arudan. Anyat ibagam. Nagadupay la palabras mo. Anyat ipod na makunam, no di mo matlaak no na napudno ti atap ko nga na babae. Saan ka lang nga sasao. Agam, ibagam ka di ita, anapututa mo di babae. Saan? Ulitag, awan babae. Anyang arod da ita! Huh! No ada basol mo, anyang arod, apay at di mo pala diretso. Pakawan na kuma. Dakkelan ti utang ko iti lending. Anya? Lending? Nakautang kay ti lending? Wan, katjak mabaybayadan, kan marigatan ako namang bayan. Nangipanam, intan mo iti babaen? Kung nakmut nga awan babae, Anyang arod nangipanam? pakawanan na kuma. Nung nagbalinak, collateral ko ti doa parcela agar din tayo. Aniya? Iswa, kapilitan aginuyod da dagitoy. Aging gay ti jak makabayad. Nangipanam nga rod! Intan mo iti babaen? Dahil di akwarta? Ayok ka! Ato yan na aramid ulit ah! Una yun na pananglugom kanyak! Amumat no kasano tirigrigat ta! Nagsakripisyo ta nagipuntar ka dagita! Ita! Inyutang mo ka palang iti babaen! Ayok ka! Kung nakmut nga awan babae, Nangipanam nga rod! Nagadwa sa o! naabak iti kasino! Kasta! Ibagamon! Manong nga oras sa nagsasao! Pagpungpung to tindaklaan. Agkuri ka man. Ipaabak mo iti kasino kunam? Insugal mo? Awan nga naknaka mo, Ronaldo! Apay! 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 Ayop ka! Nagdakas ka nga asawa! Pakawanan na kuma. Gamnay gumo na kiti sugal. Nagdakas ang tiaramid mo! Kasunong pa ita! Day talabukod mo at magragsakan ti pinampanunot mo! Day talabagbagin ti pinampanunot mo! Kasano pa ita? Ulita, pakawanan na kuma. Kagurukura ka! Pumanaw kan sakbay nga data ka sa maramid ko! Pumanaw kan! Mga asim, pakawanan na kuma sulitan. Pumanaw kan! Panawan na kunak! Pumanaw kan! Iho, Dahil tati ko nayo abasol iyo, Daddy. iso jak mapabasol no kaguran ak unay ni mami. Apeng namin anaaramid yu ti kasjay. Na ipaabak yu amin asan ikwata yu. Napadasak namin tinangabak iti kasino, iho. Idekwan, nagsubli-subli ak. Aging ga iti naigumunak. Kat nakautang akpain iti dakkel. Kat inaramat ko ti titulo dagiti dagatayo. Ako lateral. Daddy, Pakawanan na kumamat, iho. Amo ka maapektaran ti panagadal mo. Saan ka nagdanag? Mga rami dak iti pamuspusan. Tapno maituloy mo matlang ti panagadal mo. anyapay ko maapanguspusan. Apeng namin adi kayo man lang nagpanunot sakpe nga inaramid yu dayta. Tilang bukod yu arik na ti pinanunot yu. Apeng namin nakasta kayo, Daddy. Apay! Ulit ag. Pakawanan na kumaanak ko. Saan kun nga amuno anyapay ti maibagak. Iso adyak mapabasol ni Mami. Nukas talatan tigura na. Ken sakit tinakam na itakada kayo. Iho, Nukas ta. Sumardo nga klangan nga agadal. Awanan ganas ko nga agadal. Louie. Kat makaamumutan no anya ti pagbanhagan ti biyag ko. Venus, naawagan na ka ni Louie Idirabi eh? Saan? Siguro, panggap na ko nariklikan. Ay, naglokon. Kuna nang awagan na ka idinalpas kami ang nagsarita.
Saan ko nga mo? Awagan ta? Kayat mo? Ay, awan lud ko. Saan pa niya susulot ti panunot ko? Kanuliklikan ako ni Louie. Good pailangan ka na kayo. Ano niya? Ada free call ko. Saanan? Doon napatidak pa ikan ko na, awagan na. Alakit din. Ada free call ko. Awagak. Sikat ti makisao ah. Oh, aday ta. Urayo man katagsalita kayo. Hello, Vina? Ni Venus da ito eh. Nakiawag lang kan ko na. Apay, nang lipat kan tapulos ali na kinawagan. Pura in text na klang ko ha. Sorry nga. Adangamin parikot ko. Apay, adi ka simrak. Nagmalam ka sinapsapol ka dito universidad. Alausan ti dandanag ko. Agkita tayo kantin. Urayan da kan Vina, okay? Ada ibagak. Sige, urayan da ka. Bye. Oh, aday ta. Urayo mo katagsalita kayo. Agyaman Vina. Mamada ka no parikot na. Anya nga ta dayjay? Amang ano kimaro ti apa dagiti naganak kan ko na. Ay, kita man lang tibiyag. Kunam abak ng dan. Addan kadakwa da amin akasapulan ti tao ngam nariribok mo't latagayang tibiyag da. Agim imon sa kano ni mami na. Anya? Adda babae ti daddy ni Louie? Saan ka no matngaklunan ti daddy na? Sus! Dayta ti may sa agapuna. No apay nga adu ti agasawa nga agsisina. Papapanahon nak ni Soledad. Ngam sa anak ka pumanaw. Makaamot itan. Kagurat ak ngaginan. Oray ni Louie. Doapay kit di ajak man la nakapagpanunutan ng agpaiso. Agbabawi akman itinagdakkel abidot ko. Awanan maaramidak. Napasamakan. Saan laang asa ni Kwak tinapukaw? Oray ka ti pamilya. Kat mapukaw ko ita. Anya ka di ita ti aramidak. Kasanon no mapukaw ko dagiti agina. Apay asaan ka akin man. Among akagurgura kan. Uli tagtagpakawan kan ka Soledad. Wan sir-sirbim. Pulos adi mo impatag dagiti nagrigrikatan ta. Gapulang iti bukod mo apakaratsakan. Aklunag. Nagbalinak ang maraging bubukod. Ngamgapo iti ayat ko iti. Ama kasuputan. Iso naikolateral ko dagiti sa nikwata. Awanan! Nadadalin na namin pinsan tibiyak tayo. Kat amom ka di nasakit unay tinakam ti anak mo. Soledad. Kasano no ituloy na ti pumanaw kat maisagmak iti papanan na. Anya. Sikat ti babasulik. Kat ad-addan asaan ka amapakawan. Kasaritak ni Louie. Nasayat lang no danggan nakapay. Soledad. Talaga ka di adinak mapakawan. Kan ikan iti sa bali agun daway. Saan ko amay pa ka? Tano ita? Kumay kayo ti korakan ka. Korakan sakit tinakam ti agar ari kanyak. Kapo iti naramid mo pa ng loko. Apa adito pagtitimayan ta, Louie? Ano nga na may danon ka ni mama? Kaya't kakasarita na sayangat. Sige. Anya kami tinapasamak? Ta saan ka asimrat?
Sumardang ako no agadal, Venus. Apay nga mi, nanyat na pasamak. Takasamad ng tibagbagam. Nagpudno ni Daddy. Kaya't makasawan. Ada sa bali a babae itibiyang ni dati. Awan babae na. Ngam na ibustisan ni Kwame. Tana ipaabak na iti kasino. Anya? Insugal ni daddy, di. Sko, Iso akas taon na sakit tinakam ni Mami. Ket gapo iti dayta. Awanin ganas ko nga agadal. anya? Agsardan akon. Ket jak kayat ani Mami ti marigatan ang mangisakan iti panagadal ko, Venus. Kunak no saan ka nagsubli? Saan ko man? Agawid ako man. Ngam mga nasukunan lang nagpaiso ni mama. Kat maawa na ka masukon na, ungkang naklumanan. Nagrigat mo ti sa saadang friend. Ay, huwag nga rod. Kat dandan ni saan ako na makaanos. Saan friend? Agpanunot ka kuma. Magayam. Kumusta ti pa nagsarita yo kini Louie? Nadagsan man ang tiparikot na. Ha? Apay. Anya ka do tinapasamak, ta saan nga imo awag no simnak iti kalman. Agsardan ka nun nga agadan. Anya? Wen. Ngamin, naibos ka nun ti sa nikwada. Naipaabak amin ni daddy na. Naipaaba? Wen. Naigumon ka no iti kasino ni daddy na. Ano ti kaya ta sa unday to, Louie? Sorry, Mami. Ngam pumanaw akon. Anya? Kasano ti patagadal mo? Sa dino ti papanam. Agsapula kiti panggadak. Anya? Nas ka na susuruwag ti tumakder babae ni ti bukod ko asaka. Sorry, Louie. Saan ta kapag nanakan? Saan? Saan ka apumanaw? Ladingitek. Awan makaigawid kanyak. Kasano akpay ano pumanaw ka? Among mo ti mapaspasabak ka na kami itinidanim. Daitapay ti maysa. Saan kayong matla nga makapagkinaawatan? Gabi May ko. stress sa klauna yan, Mama. Awan talinaay ti panunot ko. Kuma. Pagkinaawatan kayon. Basol amin ni dadim dagitoy. Saan kayo kuman nagpinabasol? Maging iti saan kayong agkinaawatan? Awan ornos dahi ti abalay. Ken saan daktumet ten amauray nga agsubli. Hindi ya. Kita mo, Fernando. Saan ko na naigawin ni Louie? Imanawan. Anya, napanan na ka no? Nagtalaw nga rutan. Kat no adada ka sa mapasamak kan kwa na. Awan sa balya pa basulot no saan asika. Anya, Kas iti na ibagakan ka na. No maisagmak ti anak ta. Tumpalpiak ang kagkura ka. Anya. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, itituloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories. Iti tunggal pitik ki puso, kada guruuray nga istorya. Welcome iti dete programa tayo, at tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Sweetheart, adata man na dati ayuyang kaapanganan. Well, Ket, jak na iladawan tirag sa kamariknag. Tunggal kadwa ka.
Mangmangig ko dahil may sa akadaanan na kanta. Magus-gusto nga talaga dayta. Wen nga rod. Sa bagay, talaga napintas itakan. No kaya't mo. Isot yung balin at timsong ta. Oh, I can't theme song? Wen. Taora agsinan to ti dalan ta. Wen no agin na dayo ta. Agtip kal dagiti pusit. Babaan dahil ta asong nata amang bagkat ka data. Wow. Unay mo dayta, sweetheart. Anya. Ayat ka? Of course. Apay ki din nasaan no magustuhan, magustuhan. Agyamanag. I love you, sweetheart. Love you more. Ayatan ka aging kat umang angis ha. Kasta akmat. Taon rin naman ko na anaganong sa kailaan. Nakarit na ako ni tinaydong mga panagaya. Mas pa'y kanyak. Ngamin, panagritnak. Nusikan ti mapukaw. Awanan siya serbinto ti biyag ko. Okay, ilimit na pa lang dito relasyon ta, ha? Istrikto nga min unay ni mama. be no small. Saan ka nagdanag? Thinking that Taurad ang mami kang dati. Saan da pa'y akayat ng agaramak? great. Wen, nasayat mo tarakpatan ta pa lang terapapa. Sakbay, asumrad ta iti biyak, tinistatuan. Wen, isaganaan taping umuna ti amin. O alat mangantan. Nabaawon dagit tinaidasar ng order ta amakan. Kunakun ka. Pasensya kayon, ma'am. Medyo naladaw kami asimmangpat kan Venus. Mas daawak kada kayo ato. Kastalatan nga inaldawin no minalaw. Marabrabyan kayo. Sorry, ma'am. Kinaduak namin ni Venus para iti-research na. Nag-computer pa ngamin. Sigurado ka at ay talaang ti inaramid yo. Huwag, ma'am. Agawid ka nga Rodel Louie. Sigurado, asap sa pulon wenno madandanagan dagiti naganakken ka. Huwag, ma'am. Mapanak pa nga rod. Kat si kamot Venus. Agpalaskan, tamang rabi itayon. Wen, mama. Kaya't ko magpudno ka si Kangaubing. Mama, Adda relasyon yo ken Louie. awan mama. Best friend kam lang. Nda ka maloko. Kabisadok ti garaw ti agayan ayat. Ken agturong kayo pailaan, paawid akon. Pudno ti magpagak. Awan na relasyon mi ka ni Louie. Siguraduan nyo laang. Tano maduktalak nga adda relasyon nyo. Wenno sa balinter aramidom si kag Venus. Saan kan apagtuluyan nga agatal? Mama, Ag kinaawatan ta kadimot laang? Ni Venus. Apay nga. Sweetheart, apay? Nakadanon ka ni Tabalayo? Saan pa ya? Nakataksiyak pa lang. Okay. Pasensyakan ka ni Mama, ha? Kasjay na talaga. Awan parikot. Mauhatak. Katin ako na. Ikarigatan ta nga ilimod kan ko na ti angin. Tanong maaman na. Diyak amon nagkita tapay. Okay. Mabita nga, asiloy ka kon. Sakti mangawag kan kanong madamdama, okay? Okay. Aganat ka. Bye. Bye. Love you. Manong. Para di tan batog ti poste. anya to orasan. Apay nga itakala sumangpat, Louie. Kuha mami. Abdalay naramid ko iti pagadalan. Awan ng tinagdumaan nyo kang dadim. Kanayon na marabyan asumangpat. Kaslawan kakabalayo, madandanaga na magpampanunot kata kayo. Anya launay ti pakarabrabyam di pagadalan nyo aya. Kuha mami. Diyak kaya ti kasta, Louie. Ang mga no sa balimat ng tinasumok mo. Ang mga nagar-aramat ka pa yung timay parit at ruka. Saan mami? Panggapak kumangay. Laglagi pa adon tinadadal ti biagda gapo iti dayta. Kan laglagi pa mat. Napingat ita ti agdamang administrasyon. Iti panang rebek na kadag iti adda pa ka naiganda iti droga.
Saan mo ka di pa nadamag? Ti may sangag tutubo pinaltugan da? Gapot maatap ayuser kan puser? Saan kayo nagdanag, mami? Jak to aramidon day ta. Nasayaat no kasta. No adal kumalaan. Wan ka di. Naglagi pa. Sana para ka na kami kandadim da ito eh. No tigat para kan ka. Iti masakbayang. Wan, mami. Saan kayo nagdanag? Jak malipatan dagiti abalakad yu kanyak. Nasayaat. Kaya't ko laan nalawag ti saritaan. Wan, mami. Kaya't kayat alaw kami ti kalukuan ti panagadal mo. Saan ko akayat at tuladam ti amam. Pasapalin ti nasumok na. Mami, Kasi kita. Rabiin nga mawan pailaan. amangan mo't no adot inaramin di opisina. Nasayat lang no kasta. Nga mamangan no dakit di pa idim magasan na. Anya? Sa balya talaga ti atap ko ni ti amam, Louie. Rabiin nga maawan pa iladay Jaya Fernando. Ti awanan bain. Talagang sasabalin tinasumok na. Kuna na nga da kasi narak na abayer. Oh. Ang mga naison titimtan. Ongor tilugan na day Jaya. Makita na. Saan kun apalabasan day tulngar aramidan na. Nakarabrabi asumang sangkot. Awan mati amok agapo na, tapno marabian. Uraya ka makastrek, makita na. Suyab, suyab. Angin sa anak mo na makaturog. Pampananutot kami ni Venus. Nakaturog na tantilog ko. I-text ko man kit di. Amok nga orayan na ti-text ko. Saan mo't maturog? No saan na maure ti-text ko? Agdan ni dati. Ay, sigurado nga aga pa man ang dagiti naganak kanyak. Talaga ka diya sa balin tinasumok mo nga aramid, babairo. Sumardang ka man si kasulidad. Nasakit ti ulok. Anya, si Makitiulo managapoy ti kiridam. Apay, di na kami nasahe? Ha, Saan ko nga mo ti sasawam? babairo ka kitiya. Kuma, saan ka lang na sumangsangpot? Naturog ka kuman, ay, tamang ano bitin, tilin na ilo yo, iso na sakit ta ulo. Sumardang ka kunak. Ang mga no... Uy, no. Ang mga doan niya? Kabilan nak. Pwede mo ramidan. Sige, nangranak, tamakita. Sumardang kan kunak. Tano sa anak ang makapagtapa na. Ti babangkan. Sige! Aramidam, takitam, nanyamot ti aramidakan ka. Oh, Louie. Apay amoy buyamat na tantapinggan mo. Di mo ka di kayatin sa gana, kapamigatan? Awan parikot iti masida, mami. Amoy mat asahan nagpilipili iti masida. No anya ti maidasar, rumbang nga pagyamanak, saan ka di? Dahil tamo ti kanayon yung ibaga kanyak. Tatagi ti taduma, awan pa si dada amangan. Ang mamudak mat. Kanat basta saan lakid niya makasabido. Wan. Nang mapay nga rot, adi ka pailamangan. Ada parikot mo? Wano, ada ka di mariklik na, ada sakit? Pudlo, mami. Madmaditirik na. Ngam awan na sakit ko. Aguray ka man. Kaslada ka gura. Anyaya ti kayat mo asawan, iti madmaditirik na, ngam awan na sakit mo. Nasakit tinakam ko, mami. Anya? Sino ti kaguram? Una pagsaksakitan tinakam mo. Lawagam ti agsao, iho. Da kayo kan dati. Anya? Da kami kan dati? Wen, ngamin, awan sa pa di pa nagsubang basta nagsango kayon. Sana siya ti kaguram. Uno pa basulan. No dikat yan nalaing nga amam.
Ngamin sa balin tinasumok na. Mami, Iso ti pangibagamit ti dayta. Tanawan ko mat madi nga aramid na. Apay ko mga apa, agsarita kayo itinasayaat. Saan kat nga agapa? Wano agbinugkaw kayo? nikot, timakder ka matan. Awanan Saan ka ganas ko kanyamangan? amangan. Louie! Louie! Oh, di na ko nintal talaga. Pasul amin ni Fernando na ito eh. Iso na ito yan tayo ibang bagak. Awanan ti ornos mega po iti aramin na. Maamuak lang no asino ti pagluklukwan na babae, makita na. Papalot ko ida. Agling tulana. Dilagak padagos. Awan ka dit sarak na. Napanan. Di pa inanganan. Ne, apaya di mo pinakadya anak mo. Inlutuam ko maa. Sana na masapol nga ibagam ti kasta at amok ti pagrebangak. Sana kaskan ka. Ne, bigbigaton naksamanan, solidad. Hudno man. Kasano pa ang makapangaan kat dakkel ti parikot nakadata nang runakan ka nga amana? Ne, sakmanan ti pabasulam. Talagamat, asikatipuon amin dagitoy. Gustunan. Rugyan nakmanan ako nakon. Anya nga road kat isumat ti pudno. Among kadi asaan na nakaturog idirabi, gapo iti kinaariwawam. Ne, tasyak pa yun ti rumwar an ariwawa. Idinto takasla armalay tangiwat mo iti panagmusina. Kasano nga men kat... Oh, Pwisit kit di. Mapanak man laangan. Fernando, mabitlag! Di naktalikodan! Ang sarita tapay! Kasaritam tabagim! Barang manusan na ka! Wisit kita! Ti awonon pain. Sige. Aramidam ti kayat mo. Mapankay ti yan, ti bapain. Ijay ka nga mo sa di mo resan ko na sumasapat. Mapanak nagaklang ti atap ko. Makamuritan. Agsina kami. Apay akas na tilangan. Naku nagmataytasin na Aimon. Anya kumapay tinamnamaam. Adaman gubatan na napasama kidirabi. Apay manan. Anyat na pasamak. As usual, nagsubang man ang dadadi kan mami. Imbas ko maamaturong ang datawid eh. Nilakit din nagitidadakkel mo. Naimbaglangan. Tada ka amang mga tadkanya kita inspirasyon. Una yan. I love you, sweetheart. Okay. Love you more, sweetheart. Saan kang nagbalbaliw? Di nakto kumatalikudan. Saan na napalimad kan kati mapaspasamak kadag tinaganak kanya? Sa limat matam kumati ayat nga impaay ko kan ka. Wen. Si kakit din. Sakit ya. Ang mga no ka umanakton gapukin ni mama. Awan kanyak dayjay. Maawatak. Siyempre, concerned kan ka dayjay. Kasta ti ina amang ipatpatag iti anak na. Nga taa? Kasta dagiti naganak amang ipatpatag iti anak da. Saan kas kadag iti daduma? Awan pakialam da ako nada. Pilatan bukod da pakasat ng tinapatag kadakwada. Ay, agsentimiento ka manan. Alakit din. Mapantan niya department store yun. Mapanak matin iti Romy. Sige nga rad. Agam orayan nak namalam ha. Iturod kayo balayo. Manin, ang mga namakang nagkamanan iti sana nasayaat ka ni mama. Awan kanyak dayjay. Basta si kalakit di tigapunan. Oh, alhan, sweetheart. Ang pating kakalangan nito eh. Anya? Saan Itulod ka aking kayo balayo. Saanan? Ang mga no, daditan ni mama, agungat manin. Awan rumbang apagungtan na. Tawan matdakas nga aramidin ta. Uwan, namnala daw tamanan na si Mangpat. Sigurado lagi di nga makang nagkamanan.
Kunak lang arudan ka. Nagkuyog kayo manan. Mama, intulod nak ni Louie, ngamin narabyanak iti research ko. Wan ma'am, inturod ko lang ni Venus. Narabyan ngaminan. Wen mama, ngamin... Aguli magka, Venus. Saan asikati ka sasao? Ita, Louie. Saan akon amamati nga awan relasyon yo? Ma'am, Mama, Kunak nga aguli magka. Alan, Louie. Ibagam kanyak tipod no. Adda ka din relasyon yo kan Venus. awan relasyon mi kini Louie, mama. Nasingit kami lang nga kayo. Tamamati akmat ngawan ti relasyon nyo. Iso nga ibagayon kanyak ti agpaiso. Panya, agsaw kayo, nang runakan ka, Louie. ma'am, Mamati kayo kumakanyak, mama. Best Saan dak kuman alokwen pay. Tauray anya ti ibagbagayo ita. Sa anak amamati nga awan relasyon nyo. Saan ka di, apod no ti kunak? Ulitag. Adda ka din nagkinaawatan nyo iti anak ko, Louie. Diyak kayat ti tao nga ulbot. wan ma'am. Agayan ayat kamin kan Venus. Pakawanan da kami kuma. Ngam di naman kahit asawan nga no agayan ayat kami kat... Makita. Data pa ng lokong kanyak si ka Venus. Agtaltalo kak lakit diken ka. Nga agad-adal ka. Sa balimot gayam tar aramidam. Pudno nga agayan ayat kami kin Louie, mama. Ngam... Saan kan ngagkalintigan? Si ka nalaing alalaki. Agawid kamutan. Kat maudin daytoy ay mo ditoy. Maudi matan daytoy apanangitulod mo iti anak ko. Nalawag? Ma'am, Anya pa'y lantar aramidam. Mapankan! wan ma'am. Venus, mapanakan. Awanin ti ado pa'y asao. Mapankan. Kat ulit ka, saan kan ngagpakita kanyak? Maawatam? Payakas di matinaramin yung kini Louie, mama. Anya nga ti kayat mo? Maragsa ka na, iti aramidin nyo. Idin to ta, nagubing kan agad adal ka pa'y laag. Awan matdakas nga aramidan mi, ha. Adang ka. Naglaing kan asumong sumbat kanyak. Kasanomat ngamin, mama. Saan mat anasaya at impakita yo, iji tao. Awan matidakas nga aramidan na. Awan dakas nga aramidan mo. Kunak lang rudan asumardeng ka. Di naksungsung bata na kasta. Saan ako na napatid ka na kayo, mama? Saan da kapatpatgan nga anak yo? Napatag ka kanyak. Isungar aramidat kan ka daytoy. Igigigir ka itipan na kailawan mo. Agad-adal ka pa'y laang. Di ko mapanagadal mo, ti ipasdag mo. Taagpaay matlaan kan ka dayta. Awan kadit karbingan mi agayat. Kan paayat nga oray kunayo nga ubing kami pa eh. Amo mi mat ti limitasyon mi. Nagtangkan lakit din ti ulom ay nga ubing. Saan kan nga grason pa'y? No makaturpos ka iti adal mo. Adun tupay ti mamamum asabali alalaki. Adu pa'y iha. Saan lang aday jay aluwi. Gamiso ti ayayatit mo, ha? Sumardeng ka kuna ka. Saan kan nga agrason pa'y? Tauray anyat ibagbagam. Saan ko akanunungan ti kayat mo ang mapasamak? Nalawag? Ubingan ka pa'y laang. Dayta inaramtar aramidam. Kayat mo, tapagsardengan ka nga agadal, kat makiasawa ka laangan. Anya? Laglagi pam asyak ti inam. No kastangarot, ti paylaan pagayatak ti masurot. Nalawag ka di dayta? Si kamat gayam ti dimtan. Panaklakit din no ti nalaingan nga amam. Kasta kay latan na ka na yun. Sumangpot kayo no kay kayat yun. Mabalin ka di apastre kandak kay mami. Apay mami. Ni kadilang dadi ti oray nyo sa mangpet. Sana kastangam. Kasanumat nga min dyan nalaing nga amam. Sumangpot tulatan no kay kayat na. No sabi no kat tinaturturong na. Ay nga mamuk ah.
At daman siguro iti ayan ti kabit na. Dahil tala akanayon ti ibagbagayo. Napanak na kanyo kadin nga adda babae na. Saan pa ay? Ay nga madan tulaan. Agalwad tulti na laing nga amam. Sigurado. No sumangpet apa manan. Agsubang kayo manan. Anya nga rod kumaita. Maragsa ka na kiter aramidin na. Diyak mo kada kayo. Di yun lang maurnos ti bagbagiyo. Nataangan kayo matan Anya? Sige mami. Mapana ko niti silad ko. Niata. Siya pa iti pagsawan na itikas dyan. Maiturid nakmutin na pagsawan itikas dyan ni Louie. Oh. Yamin Fernando ti akim basol iti da ito'y. Anya nga tatyarami hidagtap no maduktalak ida iti babae na. Nasakit tinakam ko kini mama. Di na maawatan ti rignag. Apay, san ka diyan nakarignay ti kastoy? Amok mata nasapa da idi ka ni daddy ang nag-asawa. Nudyak makapagpanunod. Umanawak lang, hindi ti palay. Nilumit, umawawag. Hello? Hello, sweetheart? Pagsangsangit ka? Nasakit tinakam ko kini mama. Inungtan na kidi nakapanaw kan. Nasakit tinakam ko. Tadi nakapulos maawatan. No siya tipang panunutan, awan kanya kay Jai. Maawatak ni mamam. Amok, kaya't nagkangailisi iti mabalin adag sa pagtungpalam. Nangarunak at agad-adal ka pa'y matngarad. Naskan na maawatam dayta. Wen, naskan ka di mataparitan na kamakin na yat. Saan mat nga taaga po taparitam na ka? Ngayon saan tayo tanawan? Tauping tapay. Dahil talagang matindi na maawat no daduma dahil tinaganak. Tawan mat ubing uno na taangan itay ak ni ayat. Tasumkan dahil tanyaman na kanito. No at pagpitikan ti puso. Saan ka di? Naitati saan da maawatan. Saan tamat nga underage ha? Kasta ti kunata. Ngayon para kadakwada, ubing tapay. Tasaan tapay mat nga rod anak katurupos iti adalta. Diyak ka mo. Kamno kastay laan. Umanawak lang, hindi tayo balay. Anya? Saan mo ko mga aramidan dayta? Adadan adakas ti pagtungpalan ti amin. Kasano? Kasano na paginadaywan na ta? Amok, maawatak ni mamam. Ipakimbagam ti at apang panunutan na. Adayon nakatin, kaput inaramid ni mamakan ka. Diyak tumaaramid dayta, Venus. Diyak kabalan ti mayadayukan ka. Ang mga numataya kitinalaw sa sakit tinakam kan ladingit ko nung mapukaw ka iti imatang ko. Kasta ak na, sweetheart. Ngayon manyaman dagiti panubok adumtang kadata. Iti relasyon ta, naskan anak kasagana ta. Kan aramidan tati amin amang sarangat iti daytoy. Ngayon di namat kaya't asawan nga agsina ta. Irupir tati ayat-ayat ta. Ngayon saan adakes. Luag tong paltamat kadagiti naganak kadata. Tawan mat nga tati naganak amang irubo iti anak na. Sige kit din, sweetheart. Paturok kan. At dapat klasim dubigan. Good night, then, okay? Good night. I love you. Good night. Mawatak matkiti ni Louie. Gusto ti ko na na. Naman niya nga tatyaramidan ni mama. Itatanamuan lang ti relasyon may ka ni Louie. Street ko ti mama ni Venus. Amok nga iso tilakpad wano parikot iti relasyon mi. Angam awan makalakpad kada kami. Rabiin. Ngamawan pa lang ni daddy. Siguradong aga padamanan kan mami. Iso amaturog akitin.
No saan damat ngagsardang. Amangan no mapanunot ko mat ti pumanaw. Day magmanta saan kayo ang nagapak ang dadi idirabi, mami? Apay, kaya't mo nga pa kami. Saan nakastati kayat ko asawen? Tilaan may bagak, mami. No saan kayo asumardeng ngagkaraapa? Amangan no pumanawat. Anya, Marang rin naklauna yan. Jak pa yan maipasnak ti agadal. ay tamam ti pabasulam kaysot at aramid na. Kas itinakunak. Isardeng yun day ta apanagat atapyo. Panaknikan nyo pa'y nga umuna. Maumaak ko lang ata. Ket pumanawak di palay mi. Makapasuron launa yung ti aramidan da. Awan talinay iti balay mi. Awan aldaw adida agriri. Abustaan ta parikot mi kan Venus. Anya nga ti pagbanagan ti relasyon mi. Na yung baglakit din. Taman nakaawat ni Venus iti kasasaad ti pamilya mi. Malagip ko man ang damami kan dadi. Pudno nga tati atap ni mami kan dadi. Pudno nga ta nga adda babae ni dadi. Mama, sura ka kung itpagadalan. Hashtag ati. Sige, urayan na ko. Anya? Apay rumor kayo matan? Adalag na patiga papanag. Masapa kayo? Madamdama ak pa'y kumangarod. Sa nabali, masapsapa ako. Anya ti kata sa wanda ito? Sa anak mo nga ubing. Taman pa'y Kaya't ko masigurado asumrag ka iti pagadalan niyo. Saan kiti asabali tara-irangidaw. Anya? Nasa isaya at kinakasigurado. Kat daytoy tilaglagi pa. Daytoy ti may pagaka. Manipod ita. Itulod kan tunggal sumrag ka. Awan agayam apulos ti panagtalik yu kanyak. Ladingit. Ngam nakarasan ti panagtalik ko kan ka. Gapo iti naamwa. Tagtaltala kaklakit din kan ka. Kesyo, best friend kayo laang. Gayap, agayan ayat kayo. Sorry. Iso asikamat laang tinangdadaal iti panagtalag ko kan ka. Anya? Intulod na ka ni mamam aging kaitigit? Uwen. O, apay ka no? Tapno masigurado na kano asimril ka kiti pagadalan. Anya? Sus. Talaga na po kahunti pa nagtalaknakan ka no kasta. Uwen. Adamat ka di kalintigan na Venus. Nagulbutan mat namin. Anya nga ron. Ayun, pasensya ka na. Inaklon ko kankwana. Sana kami ang narawam nga agul-ulbod. Saan mo napabasulin tabagim? Angam no saan ko kumapilang inaklon? Nalapit. Saan nakastati kina-istrikto na kin ka? Bayamon? Total. Awan mo't la. Tiwaya-wayak. Agtalawak langan. Anya? Papanam ko ma. Makamutitan. Awan mo't langan ragsak ko. Nang runa no pag ginadaywan na ta. Sa pela ko mata mauray ko ikatulag ko at tao. Nga isot tangdanak amang paliw ka ni Fernando. Tapno maamuak. When no maduktalak no pud no tiyatap ko maipapan iti kaadda ti babae na. Sa pela ko matasan ngagbito. Nasaya at manta nasurutan mo't lang ti dalan mo nga gawit. Amangan no nayawawan ka. Sumardeng ka man, Soledad. Di nakpasabatan iti kasta. Amangan no jak makatepal kat makaraman kan kanyak.
Anya, kabilan na? Tasi ka pa iti adaganas na amang kabil kanya, idinto tasi ka lang aruden ti adda aramid na, ha? Si ka lang aruden ti agbasbasol, imbis ko maasyak ti makaluksaw unay kan ka. Dahit ang iwat mo. Kaamamamat. Mabuisit akong itikas tang aramid mo, Soledad. Anya nga ron ti kayat mo? Aguli mo kaklatan nga ura agdadatang at damading aramid mo? Anya ti kayat mo? Maragsa ka na? Hagulimag ka, kunakmanan! San ko nga mo ti sasawam? No ko na mga dababaik. Nagbidot ka. No awan, sa dino nga ron ti papapanamitikas tuya ka na yun ti sangput mo. No saan ka din magasi ti babaim, sa dino nga ron. As-asikaswak ti negosyo ta. Bolbol! Anya negosyo asasawam? Pinaktupayin matulungan. Mabalin ka de! Sumardeng kan angak-ngak. Sana ka sumardeng aging ka itisaan mo mutla sardengan taramid mo. Wiisit kit ti kastoy. No mabalin la kumaadyak sumangpadan. Wiisit! Ay! Di saan? No dahil tati pa karagsakam. Agnad ka ni ti ayan ti babaan! Hala! Agsubli ka itayat na! Ti awanan pa inalalakin. Tinalikudan nakmanan. E dinto ta kasarsaritak pailaan. Imbis ko maapagsaritaan miti. Buisit! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, di tayo laing programa tayo, Iloko Love Stories. Iti tunggal pitik ki puso, nadaguro-uray nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Makitang Fernando, saan ko na naikawin ni Louie? Timanawan. Anya, napanan na ka no? Nagtalaw nga rudan. Kat no adada ka sa mapasamakan ko na. Awan sa balya pa ba, sulit no sana si ka. Anya, Kasi tinaibagakan ka itinaminsan. No may sagmak ti anak ta. Tung palbiag mat akagura ka. Anya, Isungay kararag mulangan nga wanda ka sa mapasamakan ko na, Fernando. Ulitak, no adada ka sa mapasamakan ko na. Saan kanto ang mapakawan? Sa dino, pinagkapuan nyo iti dayjay alalaki. Mama, Ti kunam nga ta kat masiriban nak. Gapu iti dayta. Kat ad-adamanan nga awan panagtalek kukan ka. awan mabalin ko nung kasta, Mama. Anya gayam ti oras ti klasimita. Alas 10. Ada meeting ko ita. Iso saan kan amay tuludpay. Saan mo't ngamin anas kang naitulod kan sukunan nak, Mama? Pagbalbalindak mo't ngamin nga uping. Gapu taawan manak mo. Anya? Ala, saan kan asurutan? Ngam sigurado, adi na kan itulod dayjay alalaki. Kang runaan ti amin. Putdemon ti relasyon nyo. Mama, Kat dayta ti kang runaan. No kayat mo apagtuluyan kapay nga aggadal. Dagasin kan dita. Wen, agsagana kan, okay? Sige, nakasagana akon. Wen, apag iso na awan ni mamam. At the meeting na. Iso apardasang kumati umay. Sakbay o sumangpad. Sige, Venus, kastaping nga rod. Bye. Mapana ko na. Pasapol ang makapanaw kami adagos kan Venus. Sakbay asumangpat ni mama ni Ijibalayda. Saan ka kanyang nagbabawi ti dahito yung inaramid mo, Venus? saan? Pinagpili nak ni Mama.
Aga dalak, wan mo makisinaakan ka. Kasta ka di. Kat si Kati pinili. Agyaman ak, Venus, honey. Sana balya sa anak ko na makaalan. Basta saan ka magpukaw ay tibiyag ko. Agyaman ak iti kinapudno ti panagayat mo, Venus. Awanan silbi tibiyag ko nung sikat mapukaw ko, Louie. Kasi ka, anya mati nakapanunod na mapimanaw iji balayo. Agsapula kiti panggadak. Kat na makarunungak. Ituloy ko ti agada. Kasta ka di. Wen, kat sapil ako man. Tatarabayan nak ti apo. Nakasaritak ti gayam ni Venus ani Vina. Saan na kanu mata nagkit-kita? Awan mo tito'y balay. Ti awan ang pain a babain. Nakisinarak lakit di manin iti dayjay a lalaki. Aguray ka. Aniya ti kasla surat nga ada iti lamiseta dito'y salas. Aniya ti nakasurat dito eh. Basaag man. Sorry, Mama. Nga mabagkalak launa yan. Kat siguro, nasaysaya at laangan ti kastoy, tapno saan dakon aparikot. Venus. Sukir at talaga. Siguro, nakitarayan iti awan ng pain aluwi. Makita na. Ipagarup da nga ta, amay tarayan dak. Saan amabalin? Ada ka di maipaay ko, kapsat? Sa dino, tayan ni Louie. Ha? Sa gayam ti mama ni Venus, akaayan-ayat na. Anya? Kaayan-ayat ni Louie? Ada kaayan-ayat ti anak ko? Pimanaw ti anak ko. Kat atapag anak kitarayan kin Louie. Tasaan ko ngamin akinanunungan ti ayan-ayat da. Tagad adal pailaan ti anak ko. Di nasaya at siguro sumrek ka, misis. Dito'y unang ti pagsaritaan ta. At damat naskan, ama. Sige, agyamanak. Nukasta? Pimanaw mat ti anak niyo? Wen, katamangan no pod no ti kinunam anak tarayda. Sa di nung arudan tinapananda. Yaka mo. Gapo iti parikot ti pamilya mi. Pimanaw ti anak mi. Katsapay la kumata saan na maisagmak ti anak ko. Tano kasta ti mapasamak. Mabasulik ti asawak. Pinaritak ni Louie. Amang sarong karkin Venus. Takayat ko nga ipasnag na nga umanati panagadalda. Saan daan awatan ti rason? Saan imat nga mo. Nga dagaya man kaayan-ayat ti anak ko. Kasano nga ron itakabsat. Agtitinulong tayo amang biro kadakwada. Talaga abirukak ti anak ko. Kabsat. Corazon, kabsat. Siyakmat ni Soledad. Awagan naklatan ni tinagan ko. Nasaya at laang mat no nagkuyog da. Ngam ti sabali tinaturong da. Kaya't da ka di asawan. Ama ki asawan ti anak ko. Adi paila nakaturpos. Nawilang nagtaray dakit at na napasamak kadakwada. Anya karod. Kapilitan na pagkasaran tayo ida. Oo na. Uray saan ko pa'y akayat akas sa ti pagtungpalan na. Awan maaramidak. Saan ko mat akayat nga agsikog abalasan ti anak ko. Naibagak matenkan ka tinapasamak iti pamilya mi. Saan ko nga ilibak? Tipod no? Nangabatakan ka, no agbabawi kan. Taamumon ti amin. No saan mo na kaya ti anak mi? Ang mga asawa iti anak mo. Awan makunag. Nasaan kami matabak na? Siguro, no day tatinaykad ng agasat ti anak ko. Awan maaramida.
nak no saan ka na sumangpet. Sa dino ko matipapanak. Soledad, talaga kadi-adinak mapakawan. Daka mo. Dinak mabalin a papanahon, ididay to'y abalay. Tadakar bangak dito'y. Ha? Malaksid. No kayat mga uray daytoy kat ilakok matan. Tatno agnanayon ng adinak makita. Kat makarasan tiguram kanya. Gamsaan ka nga danak. Saan kong aramidan dayta? Kat no pumanawak. Pumanawak latan. Gamsaan pa'y nga ita. Urayam. Saan nak ang mapabasol? Tasi ka tinagarami diti saan nga umumno. Amok. Ngam awan ka din ti karbangak nga agbalbali. Nga agbabawi ka dagiti basol ko. Diyaka mo. Ngam, sana day tati pagsaritaan tano, di kat jay anak mo. Sinapul ko kadagiti amok agagayam na. Kan mabalin na apamanan. Ngam awan. Saan mo ang masapulan ta nagtaray dalakit din iti kaayan ayat na. Anya? Adda ka ayan ayat ni Louie? Ada? Nagapo dito iti ina ni Venus. Ti kaayan ayat na. Sapsapulan day jay ti anak na. Anya? At apon na kay taray ni Louie. Nagtalaw tinobya na kasta ka di. Wan, ngamin kayat mo't day jay apag sinaan ida. Kaputagan adal pailaan ni Venus. Uray ti anak mo. Adda pa'y matumay sa semestre. Ngam ingkadang ti anak mo nga agsardangan. Gapo itinalaos asakit tinakam na itinaramid mo. May salaang mata na semestre. Ikarigata kumamat a pagturpusan. Sa damot trabaho. Ngam di na kanon may pasnag ti agadal. Kanamagan ng mga sawa na di na oras. Ani, lumalpas tang mangan. Ituloy tati mapan iti lugar daan ti makunan. Sige, Kasano pa ka dayon? dulangan nga ili ti labsan ta. Oo, asidagaya man. Wen. Ngam, saan nga agin na dayo dagiti ili? San Ildefonso? Santo Domingo? Sumaruno ti ayan daan ti nga ili ti magsinggal. Wan gayam, asino ti akin kabsat kada mamamken papan? Kapsat ni mama. Kakaiso na nabatbati a kapsat ni mama. Maawatan na nga tati inaramid mo nga ipapanaw iti balayo? Manakaawat ni Auntie SP. Ijay balay dati pagbakbakasyon at tunggal semestral break. Kasta ka di? Oh, update ti order ta. Mangantan. Kalpasan na. Ituloy tan tiyag biyahe. Aday ta. Ada ka lagi boundary ti Santo Domingo kan magsinggal. Asidagaya man ha. What? Damot ang barangay ti laot ti ili ti ayanda. Okay. San ka ngagdanag? Nasingpot ni Auntie SP. Angam, anya nga tati panunutan na iti panagkuyog ta. Siyempre, ipagkakakayan ayat ka. Kanipunok ti amin arason. Ano apay nga may ta dito eh. Okay. Ada kalsada ngagpalawat iti batok ti tiyandaan. Isuntod ti sumrikanta. Sige. No problem. No adda pa nakabali na. Saan ko pa'y akayat ang makiasawa ni Venus? Ngaman niya ti maaramidag. No nagtry na magtan. Kan natural. At tan mapasamak kadakwada iti dayjay alalaki. Nagbalin asukir ti anak ko. Kapo iti dayjay alalaki. No asino pa iti jakayat. Isukit din tinagtungpalan na. Talaga asabalin dagiti agtutubo ito. Saan mo idan ang mariandaan nang runa no may papanan ti pakasagnan ti puso na? Saan mo idan ang madiktaran? Angam, sa dino ti pang sapulak kadagwada. Sa dino ti nagturungan da. Nun
pudno. Anak taraydan iti dayjay aluwi. At palabasak pa iti oras ditoy. Dakkel at talaga aparikot ti pinarunway ti panagsugal ko. Ken pan nakapukaw ko kadagiti sanikwag. May maysan a parsela iti garden mi. Ti saan anaan-anay anaila ko. At dapay 2 bulan. Tanan anay agoyodanan iti nang salda. Nusan ko amay subli ti panang salda na. Kasano nga ta amay pamuspusak ti panakasakana. Anya ti aramidag. Kaslakawawan ti ulok. Adaawag ko. Saan ang nakaphonebook? Kasla international number da ito'y. Asino kumamat ti umawag kanyak? Manipod iti abroad. Amang ano dagiti scammer da ito'y. Makamuditan. Sungbatak. Hello? Who's on the line, please? Hello, Uncle Fernando. Agayaman nagtanakunta kayo. Kumusta? Uncle Fernando, kunam kanyak. Wan Uncle, siyak ni Francis. Itinulungan nyo, hindi nga umay dito Canada. Uwan, Barok. Malagip ka na. Kumusta kayo? Awan kayo, Uncle. Agbakasyon kat mapaling ka sa patin daki airport. Uwan na, Barok. Agayaman na, Uncle. Okay, kumusta kayo matan? Sana nasaya at Barok. Anya? Apay mo, Uncle? Inton sumangpet kalahangan nga ibagak. Sige, Uncle. Ipagayo lang. Tano makatulong di kayo matanagan. Agsupali ta kitidak kalatulong ni kanya. Tano saan nagkapo kada kayo? Sanak ka nakatanon ditoy. Kan nagbaligi. Kan sanak mat ang nakaturpos iti kurso. Anya? Sige, Uncle. Baliwag to timawag. Taipagak no kano ti flight ko. Uwan, Barok. Sige, Uncle. See you soon. Bye. Bye, Francis. Diyos ko. Dahito'y kaditi sungbat ti kararag ko. Adinak baybayan itilaksin itinaramid ko abidlot. Di ka di Francis ti makasulbar kadag iti problema. Dakpay kat malagipan nga agpaiso day di akanakak. Anatulungag nga agpaiso. Kan maysa, natulungag man iti. Mabainak mo't ngagpatulong kumakan ko na. Tamangan no ibagana, ngagsingsingirak itinaipaay ko at tulong, wano na imbag anakam. Kung anam na maunday ito apa nagbakasyon mo Venus ka anakan. Tamok nga agad-adal ka pa eh. Ati dong nga istorya, auntie. Kaya't mo asawan, nakiasawa kan. Nagtaray kayo itinubyo. Agayan ayat kami nga agpaiso kini Louie, auntie. Yung awan pa iti kasta apanggap me. Kasta ka di. Kasi tinakunak. Ati dong nga istorya. Iso ti ibagak kada kayo. Amo ka din ni mama mga imay kayo dito eh. Saan, auntie? At pangaasiyo ko ma. Nung umawag ni mama, saan yung may bagbaga nga daak dito eh? Apay, ada ka di saan anasaya at anapasama ka da kayo kan mama. Kasta ti mapasamak, auntie. Anya lakit din ni Solidad. At damat basol ko. Ta sinupring ko ti kayat na ama pasamak. Asa anak pa'y kanong ama kinopyo. Adamot kindi kalintagan na no maminsan.
Tagad-adal ka pa'y laeng. Ngam nulakit di ko masaan ang madadal iti panagadal mo. Mabalin latamot ang makinubyo ka. Dahil ti saan ang maawatan ni mama. Ngam, saan mo't? Pinagbalinak payakit din na kasla ubing. Itulod kan sukunan ako na di pagadalan. Ala kahata niya nga ti plano ita. Ay kan kasanamat ni Louie. At damat parikot dahi di balay danti. Nadagsan mo ti parikot dahi ti pamilyada. Isungin kid din na ti papanaw na pailaan. Kan panagsardeng na nga gadal. No pa'y agturpusan iti umay asemestre. Kasta ka di. Apay, anyamat ti parikot na, wano parikot iti pamilyada. Isuntong ti bang ibaga kada kayo, auntie. Ibagak to ken ko anata kasarita yo. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaralo pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaralo ngayon kami patangatang. Dahil ti parikot, auntie. Iso agapot sakit tinakam ko. Inkad din ko apumanaw pailaeng. Kaya nagsarda nga kiti panagadal ko. Kasta ka di. Maawatan ka barok. Da kayo kini Venus. Agyaman kami, auntie. Iho, nasaysaya at betlaang nulipasan nyo nga agpadpada ti adalyo. Taday ti kapatgan at tawid yung kadagiti naganak kada kayo. Auntie, Nasaysaya at betlaang ang makaturpos kayo iti adalyo. Nangrulakan ka to eh. Tas sika ti lalaki. Sika ti mangitakder iti pamilyam. No kay kasta. Dakkel betlaang ti maitulong ti asawa a babae. Ta ti agasawa kat masapul nga binulig da. Agtinulong da. auntie. Iho, awan sa bali a maibalakad ko no saan at ipanagsubliyo. Kat itibiyang mo, Venus, kasaritak ni mamam. O bayak ijay balayo ta personal a kasaritak. Agyaman na kanti. Kat si kamat Louie iho, amok a madandanagan itan dagiti naganakken ka. Kat mabalin aday tapay itati may sa apag-apaat da. Ad-adda a marakrak ti pamilyayo. Auntie, Kaya't mong arod anay a marakrak ti pamilyayo iho. Imbes kumaasulbaran yo ti parikot yo. Pudno, maawatak tirik na ni mamam. Nadagsad a basol tinaaramid ni papam. Ngam saan nga ta akarbangan namat ti maipaayan iti may sapay agundaway? Amang sulnit iti nagbasulan na. Ti panangtad gundaway iti nagbasol ti kasayaatan mo't ama ipaay kumakankuan. auntie. No pa'y maawatan kayo. Siguro. Darabidin tayo ita. Awagan nyo ida kat ibagayo asaan da kayo apagdanagan. Nangrulakan ka. Venus na babae ka. Amok nga adamat laang babawi itan ni mamam. Tauray ka sa no apang tutnakan ka. Agari latakan kwa na tirik na ana inaan. Taawan naganak ng runa iti ina. Alimpyo ti panunot na amaragsakan na may sagmak ti anak na. Anya di ba po nang kadagiti balakan ni Auntie SP, honey? Mawatak. Katpud no amin timbagana. Iti biyang ko. Maawatak. No apay ay likakanak ni mama. No apay ano mabalin kat di na kay kaya tamakinobi ak. But no? Karbangan data. Karbangan na. Adamat rason mo apay. Pudno dayta. Isupe na ti ibagbagakin kay di. San ka di? Sige. Tong palag tibili ni Auntie SP. Kayat ko akadwa ka. Tadyak kayat akabilan nak ni mama. Oray siyak. Awagak ni mami. Tapno saan ungay madandanagan. Ken isupe ti gapo nga apaan na ni daddy. Wen, Angan mabarin ka di?
Adito itapera iti ore dong aldaw. Kaya't ko lang iliwliwag ba si pinapasamak. O sige, tinapatag. May pakamuta asaan data pagdanagan. Ni Louie. Agyaman na. Hello, Louie. Ayan mo, kumusta kan? Mami, saan ka pakatanagan? Okay aklaang. Iho, nalaos ti dandanag ko. Saan ka pakatanagan? Tagsubiak matlang dita. Kasta? Mami, sorry ha. Iliwliwag ko lang di sakit tinagam ko. Maawatan ka. Kan saan kayo nagdanag kan daddy? Hindi pa nagsublig. Kaya't ko kumaamaurnos ti pamilya tayo. Saan ko akayat ang madadalang mamimpinsan ti pamilya tayo? Louie. Patpatgan kayo kan daddy. Please, mami. Sige. Kaano nga ro ti isasangkot mo? Indon ka ni kaduang aldaw. Okay. Adaman-damagakan ka. Oh, anya day ta, mami? Kaduam ka din ni Venus? Ha? Moyo ti may papan kan Venus? Juan, imay dito'y balay ni mamang na. Kasta ka di? Kaduam ka di? Napan ni mama iti balayo? Isumati ko na ni mami. Katiyan muna nagtaraytan. Sinapulnak ni mama. Kat ko na ni mami. No nagtaraytan kat adda na pasama ka data. Uray ka no ni mamam. Kuna na masapol nga agkasartan. Anya? Saan tayo mapasamak data? Itong palang to kumatibalakad niya anti aspi ka data. Juan. Kat ulit at karikan ka, Venus. Ay ayatan ka. Maginggat magsakto'y angas ko. Oo, naidaytan. Kasta, Agmat. Promise. Ayaten ka, aginggat magsato'y angas ko. Inak pa'y tinalyaw ni Soledad. Nasaysaya at laangan dayta. Ti pasabtak ti angat. Itaman pa'y. Adaawag ko. Ni Francis. Hello, Barok. Kumusta na, Kal? Nasaya at latamat, Barok. Uray agsasamusam ti parikot kita. Nasaya at no napya kayo laeng. Kinsan kayo ngagdanag? Anyaman day taparikot yo. No at na maramidak tulungan kayo. Agyaman na. Unang Kal. Ay, kaya minton na 20 flight ko. Canada time. Gasta ka di? After 9 hours, ada ako dito Pilipinas. Okay nga, Rod. Sabatin kay J Airport. Nagyaman na kang Kal. May iliwak una, hindi tayan tayo. Kita kayo wala una, hindi kayo iliw ko. Francis. Sige, Uncle. See you soon. Bye. Bye. Kababain man. Ngam amok ani Francis ti makatulong kanyak. Isulangan ti mang sublat. Amang salday ti dagami. Kat uray inutakon. Abayadan ken kana. Ti pangsakana itinasao adaga. Anya man tinagbidto tayo anak mo ating ko. Pakawanan ko man. Kan nasgan na maawatam. No addan napasamak kadakwada iti dayjay alalaki. Masapul nga agkasarda. Nupay saan ko pa'y akayat ko mapasamak dayta. Awan pagdanagan niyo, mama. Awan da ka sa napasama kada kami ni Louie. Siya, timang panagnak iti dayta ading ko. Kabayat ti kaadada ijay. Naturog iti sa bali a kwarto ni Louie. Do talaga nga agpinpinatagda. Nga ay ayatan titunggal may sa kadakwada. Bay amida. Basta saan dalaki di abay-bay at ti panagadalda. Di na kami naawatan ni Venus. Para matlakan ko ana, tinaramit ko. Di pa nang istrikto kan ko ana. Maawatak, ading ko. Takang runaan ti amin. Saan mo akayat a maipadadakan ka, anak ki asawa adi pa'y nakaturpos. Mana,
Pudno ka di, mama? Uwa, daita ti kang runaan arason. Asaan ko pa'y akayat amak inubyo ka. Adi nakaturkos. Agyaman nagtadakan, iho. Well, Mami, Naklakit din og nanayo na pinanawan na. nagpalamisak lang, Mami. Kat, ayan ni Venus. Indagas ko na di balay da. Kadwami ni Auntie ng SP. Kasta ka di. Well, Mami, Mabalin ka di nga awisan to dito eh. well, Mami, sige tayo bagak to. Well, gayam, ayan ka din ni Daddy. Uri tilugan na kat awan iti garahe. Nagpakada. No pa'y saan ko asin ng sumbatan. Mami, Kung ano nga da ka no sabatan na airport nam. Diyak man na mo no asino. Gansan ko ngayon kaskaso ti bagpagada. kaya't kung nagsasarita tayo kumain kung sumangpat ni Daddy, Mami. Kasi itinakunat, saan ko akayat amarakrak ang maming pinsan ti pamilya tayo? Lupay, maawatak tirik ngayon. Nasakit una itinakam yung tinaramin ni Daddy. Ang nagpakawan matan saan ka di? Siguro, saan mat adakas no ipaayan tayo iti sa bali agundaway? Si kagayam ti imbaga ni Fernando sabatin na, Francis. Oo, nanti. Wakit, kumusta kayo? Allah, saan kayo abimakit ah? Anyan. Bimbakit, gapo iti konsumisyon. Lipatin nyo pa lang dahil parikot, tanti. Hindi mo laamukat, Francis. Kan, Oops, ante. Saan yun nga ibuksilan? noong mo mula kumati marikriknak. Ante, kwartawin ng material lang nga banag tinapukaw yun. Tinapatag, kit isutipan nakaornos ti relasyon nyo asang kapamilya. Anya. Naibaga amin ng kanyak ng Uncle Fernando, tinapasama kada kayo. Bayat pa nagbiyahe mi. Don't worry, Andy. Dakil ti utang ko anay baga nakam kada kayo kinangkal. Dakay tinangpadal kanyak, taulila nga rodon ademang. Kani Uncle tinang tulong kanyak kidi, tapno makapana kay Canada. Huwad, amok day ka. Ket panahon mo ten ngagsubadak, Andy. Huwag, Andy. Ada ni baga kanyak ni Uncle. Katimakunak, orno senyo tilinangin nyo. Pasublin nyo tiragsak iti pagtaangan nyo. Tulungan kayo abumangon man na nanti. Francis, iho. Nasaw kanyak ni Uncle. Nakasalda ka no, ti duagar din nyo. Nakasalita na, ti maysa kanang salda. Naglipas gaya mo, hindi din na panabulan. Nupay ka sa ano kahit na Uncle asublin, mabaling ka nupay. Tadi pa'y mat nakatransfer king kuana, tinasawa daga. Kasta ka di. Ket tay agpason o may abulan, saldada, sakain tayo ati. Pangalahan nga ron ni Uncle mo iti pagbayad na. At dan saritaan kinanggal, anti. Solba amin ang dayta aparikot. Oh, Ket timakunak manin, material lang bambanag dagita. Ket tinapatag, isu ti kinaornos kinaragsak ti pamilya. Anyaman, dagiti sa inyo nakikinawatan, masapul nga ornusin tayo. Okay, Auntie? Agyaman kami insan. Nagdakil tinatulong mo tapno maurnos ti pamilyami. Awanan yaman na insan. Taltalyawag lang ti kinasaya at yo, nang runa kin Uncle Fernando. Isot nakautanga kami dagito eh. Insan, Amok, nadagsan kami nagbasulan na. Gimadalat tamot kinaimbag ang aramidan na. pudno matkit niya dahita. Saan matasigo da sugadam ni Daddy idi? Kasta ti tao insan, natural dayta. Adalat ta dagiti gundaway, may siyasi tayo iti dalan. Gamnaskan nga ikargatam timang tunton iti husto adalan insan. Agpeso dahita insan. Kang runan ti amin, no naitiklab ka, bumangon ka. Ikarigatam ti bumangon, kinagkiddaw ka iti kaasi ti ap. promise mama, agturpos sa kiti kurso. Saan kayo madanagan?
Agyaman no kasta iha. Ta para matlaang kan ka dayta. Awan makaagaw kan ka itinaadal mo. Kan awit mo dayta iti sa dinuman apapana. Amok matayta, mama. Dayta ti armas mo, amakigubal kadag iti panubok iti biag. Amok dagitan, mama. Tauray agayan ayat kamang kiniluwi. Sana makatubang dayta, tapno ragpatan mi dagiti arapaap mi. Tamo mi apara matlang iti bangunan mi a pamilya. Bendisyonan na ka ti Diyos, anak. Kat, pakawanan nakman, no naglablabasak iti. No saan ko anaawatan tiriknam. Kasta akin, mama. Sorry. Suki rakmat. Ay ayatak ni Louie. Katukat ti biyak ko, ti pan nakapukaw ko kwa na. Oh, nagturpos kayo ng agpadpad. Anya ti plano yu ita. Saan da kayon alapdan pa eh? Juan, iho. Venus, iha. Uray siya ka. Hawanan makunak. Kwa, dad, mami, no palubusan da kami. Agkasar kami kuman, tapno rugyan min abangunan ti pamilya mi. Wen, mama. Namin. Kasta ti kayat ni Louie. Kan, oray siya na. Narigatan. Amangan lumaagaw da kapay iti sa bali. Malala. Pagsasaritaan tayo nga rodan ti amin. Kat ti maudi nga inak-ibaga. Kada kayo nang runakan ka, Louie. Oh, hanya da ito, dad. Asaan kayo atultuladan? Kasta ka di? Natumpungam, iho. Sorry, dad, ha? Amok ka da ito tikang runan nga ibagayo kanyak. Ayatem ko ma, iti awan kasping na ni Venus. Well, mami. Ikarik ka na kayo da ito. Ayatak ni Venus, aging kat magsak ti anes ko. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, diyo kumaliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, kada gururay nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Alas 5 ti pa nagtulag mi nga paragkita dito'y parke. Lumlum na kan ti init. Apay nga ta? Masansan asan nga pakita kanya. Ala, saan mo't nga iso to'y mauawag? Nakalagip man ni Telma. Hello, Telma? Hello? Kumusta kan, best? Ada ka pa lang dito opisina? Adak dito'y parke. Itay pa'y nga ururayat ni Humar. Amangan no sana na dumteng. Ala, amang ano damat sa bali akasinnarak man. Ang angawan ka laang. Ay, kadwak ni Romnick. Nalagip ka nga wakan. Ha? Uy, adagaya man kaya nayat mo. Amang ano awisan na kan, iti kasara. Loka. Sika kumakit ni ti agawis tanapayag kang agayan ayat kini Homer. Business partner ko ni Romnick. Nagpas ngaminan ti pinatakter mi restaurant. Wow! Uy, si kamot gaya man ti baknang. Mangrugi kami tupay laang. Inawagan ka awisan ka inton grand opening. Okay. Day talagayam. Kano? Pasensya ka na. Agawid kami kini Romnick. Masikuran san. Kahit nanti agawid. Umay da kantulatan pa siya rin dito opisina, ha? Okay, initip ng ti cellphone na. Ay, Jackson mauray ni Homer. Agawid aklangin.
No sa anak nga tagimanat. Ang no saan ka pa si Marda nga nakisarita iti gayam mo. Nauray ka matlanag sao. Itay pala nakaululimat ka. Among matinti ugali. No sana napatagtibaga. Diyak agsasaw. Kasla ka na yun anak ko o nagtipang panonota ma. Aywon gayam. Asino tayo jay? Kasta ang amin, agsaludsud ka mat kanya. San kid di asyak ti kanayon amang hirugi iti saritaan. Ahon gayam, ni Veronica dayjay, gayam ko. Amam mo amin agagayam mo. Malaksid iti dayta, Veronica. Pasyaran tanto iti opisina na. Tapno mayam amukan ka. Amang ano may matangam ti kinapintas na kat malipatan na kon. Ha? Oo. Apay kita anak maglatan. Ang angawan kalaang. Kasla di nakamam mo. Sika talaga. Tang, apay kasta ti panangkita yung kanya. Nakaluto kay ka din iti pangrabyan tayo. Kalkal Pasko ang naglutaw. Manganta ka na eh. Agina na akbiit tatang. Makita nga ron itilagam kat kasla naman panok ka. Kan nakalidliday ka. Apay, Inururay ko ni Homer iti parke. Ngam, sana din tayong tatang. nalipatan na nga ta. Makumikom samat unay iti negosyo ta. Narikat ngamin ti makiayan-ayat iti baknang anak ko. Blagen dakman nga tan. Anya ti palagko namin ti kaayan-ayat mo. Napudno nga tamot lakin ka? Tatang, saan yun asabidungan ti panunot ko? Awan pulos pa nagduadwak iti kinapudno ni Homer iti ayan-ayat ni. Ala, inkagpulisan sa tamang rabi. Wen tatang. Hanggang kasla awan met ganas ko amangan. Mama, inurura yun sa api matla nga makasangpetak. Naturog kay kumalatan. Pasado alas 10 ni tirabi eh. Noan niya pa'y lang amin tinakakumiko, Ma'am Homer. Rabi ilauna yan ti isasangput mo. Ado nga mintiin na si Kasa kay opisina, Mama. Sa inayos dakdag iti gagayam ko. No awan samot ti bisyom. Nangan kami lang, Mama. Negosyante matagi dyan eh. Kaya awan mati sa bali ang nagsaritaan mi. Agpabaknang ka sa launay. Di ka pa'y lang amin mga sawa. Awan pa'y tinagtulagan nyo kini Veronica. Aywan gaya, Mama. Nalipatak mo ten. Sigurado, naguruuray da dyan iti parke. Kita mapaybay ang samot ten ti kaayan ayat mo. Awagak kumangam ang mga nakaturugan. Bayan niyo, Mama. Sa paagtulaan ng timapan ijibalay da intong bigat. Kapag isugahan mo si Mang Pwede ijibalayo itay. Indiretso ka dito yung restaurant. Kadito yung tipamingatanta. Sakba nga itulog ka yung opisina nyo. Amom nga dabasol mo kanya-kanya. Iso mangdadahido kalaan kita. Agpasugnod ka? Agis di sumaklang arutan. Or-orayot mo kit diti pa nagpalawag mo. Pasensyakan. Ako kabasol ko. Inyo nakmatan na kitigagayam ko. Ngayon, saan ka nagdanag? Pasig ang negosyo tinagsasaritaan mi. Sabadi nang agpay sa tibak na ganya. Aklo nakmatkat. Nagliwayakin ka. Ang dahil iti may bagak, Veronica. Saan mo kumapagduado anti panagayat ko kan ka? Ay ayaten ka unay. Naimbag, tanaira na nga oras ti panagmemerienda, ti panang pasyaryo kanyak diti opisina. Dito idangan kantina nga ituloy tayo nagsasarita. Si kamat gayam ti sigurado, Veronica. Nangaton ti posisyon mo diti opisina yo. Ala.
Adamot lang nagbanagan, ti kinapasnek ko iti panagtrabaho. Oh, apa na paulay magkamatan Romney. Dahito manantay kon po nagkanka. Friend, pasensya ka na. Kaste talaga ni Romney. No da kayo matlat ng teksasarita, di agding gagaklatan Unmot ngamin ngagpaiso, friend. Anya tayong tigagarayo kanya? Awisan da ka kumakin ni Romnick at umaray iti panaglukat ti pagsugpunan may a restaurant. Ito na minsan alawas na pa'y matlakit di. Oh, day talaga yung. Oray ta mabayag sapay. Awisam tumatan ti boyfriend mo, ha? Anyat na ganda itayan. Bayam, ibagat to ka ni Homer. Barang saan to maira na nga ada papanan na. Amumeten, pasiga negosyo ti adda iti panunot day jay. Nadi kay pailangan mi nag-asawa. Ha? Ang amno makapagpampanunot kay to. Mabaling nga di restaurant ti pakaangayin ti reception ti kasaryo. Mabayag pa siguro day ta, friend. Saan may payan na pagsaritaan day ta abanhag? Ala, friend, talagang sa adi matimtimot ni Romney ka. Wan nga, na minsan pailangan nagsao. Narwamak matkit din kan kwa na ada pagpadaan da ken ni Homer. Manumot nga agsao day jay. Ngam no maala ng tirik na, pasigmot ang negosyo ti bagbagana. Ay, sige, Veronica. Ang mga masingada kalaw na yan. Ayun nga, paiso. Ay, nanay, masanta matuna yan, tagtong-tong. O, sige ha, friend. Saan kami ngagbayag pa'y? Nakaul-ulimag ka talaga, Romnick. Damo yung kailangan nagkita. Daytan tinadlaw na kan ka. Anyang araw ti mabalin ko, no kastoyak mo ta talaga. Ngamuray, ta panakigayo makman. Banag ang magustak unay kan ka. Tanasingpat ka. Iso na talaga tinagam ko makikuykuyog kan ka. Anyang arod kat ag business partner tangarod. Di kanayon tangag kuyog. So ano na duma, ipagarap na giti makakit-kita ka datang agayan ayat ta. Ha? Oo, apa nakigtot ka. Sa bali man ti malagip ko. Pada kanumat ni Homer adi matimtimat. May samat day jay. Seryoso ka sarasarita. Kas nanggagam kini Veronica. Ay, pasig a negosyo ti kayat nalapag sarsaritaan day jay. Kasta dagiti nasingpat. Seryoso day ti biyag. Bagay mi siguro ti agayo man niya. Kasanon tula ang ano dudua kayo na nagkuyog. San kayo ito ngagtimtimak? Ano mo? Mabamom to ni Homer, into nagkuyog da kini Veronica. Sapay ko mata makapagamam mo kami. Agbalin kami laki di anasaya at ngagayaw. Talagang agabrot ka niya. Sinukon nak ijay balay itay bigat. Sa nagsapa ka simang pag ijay opisina. Amangan ngamin magpasaglod ka. Adayo ang mapasamak dayta. Gaputa ay ayatan ka. At dapat ipanagayat ko kan ka, Veronica. Sapay kong matasan na kapagduaduan. Itilaksid na gini pagkamtudak. Santo ang mapasamak dayta. Ay, win kayam. Nasa nga ilig da Telma ijay opisina itay. Telma? Kasladyak malagi pa. Nabayag mo't nga minin na saan kami ang nagkita. Inawis na katumabuno iti pananglukat da iti nagsugpunan da restaurant ka ni Romney. At dagayam kadwa na anak pa ni opisina nyo. Kaya nayat na siguro. Diyak lang mo. Nasingid damat. Kunada nga awisin kanto. Ha? Kita ako na masangok. Diyak may panamnama, Veronica. Ang bumat ka niya kon. Ado ti pagkakumikumak.
Buy-buyaan nakmatlat na namang mangan, Veronica. Saan ka kali ang mabisain? Nabsugak pa nga min tatang. Kalpasan ti pa nagpasyermi ko ni Homer iti parke. Nangan kami pa iti restaurant. Lagsa pa adinagas na ka itay bigat. Wan nga rutang. Agamaksa ang mga no agpasugnudat ken ko ana. Veronica, anak ko. Namagak man ken ka. Naragsak ka kadimot laeng iti relasyon niyo. Ha? Anya di kahit yung asawa ni ti dayta tatang. Gapo ka dita. Saan nakunay amasangsango? Ang mga nusan tumatlaada kayo tagkatuluyan. Tang, saan niyo kumamot nga ibagati kasta? Mariknak, ay ayatan nakunay ni Homer. Arabian ka man na simbang pat, Homer. Agbayaga ko medyo balay da Veronica, mama. Ngam, itay na pa nakiti restaurant. At baka din imawag kanyak. Amo ka di kayan ayat mo nga dapay lang papanam. Diya ko ni bagapay, iti may papanay di negosyo. Inawas na kitinti kadwa kiti darayan na apanaglukat ti restaurant ti gayam na. Angan, amangan no mairanan to nga dapapanak. Anak, ang mga numabaybay am unay ti kayan ayat mo. Kat agbalaw kan tulangan inton napukaw mo gayaman. Mama, maawatan nak ni Veronica. Amuyo, agpada kami iti kinapudno. Kat may sa, para iti masakbayan mi dito nga aramidan mi. Maragsakan ak amakangag iti dayta, Homer. Kaya't kulaunay ni Veronica aparakan ka. Sa nasingpat. Pudno ta kunayo, mama. Awan nga tanti kasayaatan anam amok a babae. No saan ani Veronica. Kat nakapagtulag kayo ka din iti may panggap iti panagkasaryo? Kinapudno na. Saan mi ka nagsaritaan ita abanag, mama? Ngam, awan sa bali at urungan ti relasyon minusan aday ta. Sapay kumatada kayo tagkatuluyan, anak ko. Awan tiga po na asaan ada kami tagkatuluyan, mama. Amok, awan pa nagduado ni Veronica kanyak. Gaputan na pudno ti panagayat ko kenkwana. Diyak maawatan dito yung mariknik na. Manipod na mamok ni Veronica. Kasla makit-kitak man ng tipakabuklan na. Napintas. Naragsa ka makisarsarita. Ngam. Adan kaya net na. Ay na. Payayapan panunutag kami. Ni Telma. Kanya nga tatim mawagan na katrabe. Hello? Oh, naimbagta na ka rin ka pa lang. Laglagi pa masapat ang agkita inton bigan. Ne, mailiw ka kadimanan kanya ka. Ha? Ay, uwan. Ay, sigata na ka. Saan ka matimtimag? Nangaw ka magayam. Agistorya ko mapay ti nakakatkatawa. Nga mamanga no saan ka na makaturog. Ay sige, ipapas na lang ang text saritin ton bigat. Okay, maturog ka nga Rodan. Bye. Bye. Masapol a pilitak ti maturog. Apay nakastoy matan ti mariknik na. Sigod mat anaimas ang titurog kung kastoyin nga orat. Nay, si kamot gayam Homer. Nasapa ka man nga imay dito balay. Ay, dumanong ka ah. Agtugtugaw ni Veronica iti sala. Amok namin nga awan sarak na ita, tata. Homer? Oh, apa nakipot ka nakakita kanyak. Saan na ka di akailiw? Anya saan? Nasdawag laeng.
Nagsapa ka magkangay may dito'y balay. Gaputaan mo kawan sa rek mo. Sinapa kong timay. Ado nga min tinakakumikumak kadagi tinapalabas nga aldaw. Kaya masapol mat asumugbuta. Saan ko pa yan ang nakasarita ni tata, idin tulnog ka. Yawan ang yaman na, Homer. Awatak nga ano ito'y pagkakumikumam. Nay, panawan kayo dito ya, ta inakaw na ditalon. Nagsaruno tayo lang adimtang dito'y balay, tatay. Nagkasipingatan kayo manan ni titalon. Nangato pa ti init, ito'y mapanag ditalon. Nay masak, tinakitong-tong ka na iti panak aman nalo na jay. Ay, nabanog akit di pa nagpasyarmi ka ni Homer tang. Ado, tinapanan mi. Impapasyang ti naging nilayo. Agabrot ka no, kadagiti. Panagkamkamtud na kanyak. Ngam ko nakmet, mawatak ti ka sa saad na. Nagasat ka ni Homer, anak. Nagagay, baknang da. Mariknak ngay ayatin nak ni Homer tatang. Kat kasakmet kan kwa na. Amok, sa anak to na makasarak itinasay-sayaat ngam ni Homer. Mapay akadiling kumanan ang makita ni Homer. Nagragsak kami itinaudi apa nagmalmalam may anak kuyo. At ata mariknak di pa nagayat na kanya. Saan mo tatay ti umawawag? Hello? Hello, Veronica. Kumusta ka? Ha? Sino kayo? Saan mo gaya mawala si titimot ko? Aglalo ta sa anak unay anak sasao, hindi pinagamamunatan ni Telma. Siyak ni Romnick. Ay, Romnick. Si kamot ng paiso. Pasensya kan Saan ka na itim ka na dagos? Apay nga mawag ka. Un gayam, mas daw ka nga tano kasano na mo tinumero ti cellphone mo. Entot ni Telma kanyak tapno awagan ka kano. Entot Sabado nga minan ti panaglukati nagsukpunan may restaurant. Ayuhan, inton Sabadon. Kablaawan kayo kini Telma iti daytaan negosyo yun. Saan mo kumalip-lipatan ti dumaray Namnamaan na ka ti gayam mo. Awisim tumatan ti kainayat mo tapno mamamukmat. Naibaga kidin ka ni Homer ngam saan na nga impasigurado. Amangan kanong amin nukila at nga addan to papanan na iti dayta nga aldaw. Ngam bayam. Ipalagip kong tumanen. Sapay ko mata makaumay tumatlaan. Oo sige. Amangan no makasingakla unayan king ka. Bye, Veronica. Bye, Romnick. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarano pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumarano nga kami patangatang. O anya, naawagan matlangan ni Veronica? Impanamnaman matlangan makadaraay? Inkari namat nga addan to. Saan na sigurado akakuyog nanto ni Homer? Kanayon nga min ama kumikom iti negosyo day jay. Nasayaat ko man no makadaray tapno mamamukmat. Nadulaki di ti mamuna ang negosyante ang maawis na amangan iti restauranta. Negosyante ka mat ngagpampanunutan niya. Siyempre masapul nga agalukoy ta kadag iti customer tapno sigurado ngagbiag ti negosyo ta. Dakkel tinagastos ta nang ipuunan iti dayto a negosyo. Pudno na unay day taromnik. Oray na mo kasaan ka matimtimag. Agtala ka kiti ka ba ilam? Telma, panagkunak, napinta si teamwork ta. 100%, Romnick. Malam nga doon tinaramid ko. Kat na panunot ko, pasyaran ka lang iti balayo.
Sa bali at talaga tinigosyante niya. Sapay ko mata maawatan, nak. Maawatan ka. Aywan kayam. Intun Sabado ti panang lukat ti restaurant daron ni Kantelma. Aw-awisan data. Mabit man lang. Kasla, adda pa panakin tong Sabado, Kasano nga rodan? Ay, no napatag ti papanam, sa nabali. Uray siyak tulatan ti mapan. Kita ito na kasano. Sa bagay, tentative pa matlangkit di. Kat sa pa amadano ti Sabado, pakamuan kanda. Sapay ko mata sana matuloy ti papanam. Wen kumanya, man ti gundaway ang makapagkuyog tangag pasyar. Yam, uray man manutang agkita. Parit na, Homer. Ay, ayatan na. Ne, kung man no saanan ama tuloy ti papanam. Kasanon day ta? Nakapagkarikan sabot tan kini Veronica. Ay, ama ano, pasugnod ken ka. Saan mat nga ta, mama? Maawatan na ti kayan ayat ko. Homer, day ta ti kanayon ko nga ibagbaga. Saan mo ko maabaybayan ti kaayan-ayat mo? Ang mga no mapuutam tulaangan, anapukaw mo gaya man. Iti kaano man, saan to ang mapasamak dahi ta, mama? Oh, mabit man lang. Awagak man ni Veronica. Anday ta. Beta. Agri-ringin ti cellphone na. Sige. Panawan ka dito sa alasong. Hello, Veronica. Kasanon da ito Ladingitat. Ngam saan ka makuyog intong Sabado? Anya? Pasensya ka lakuman, ha? Saan ka magtanag? Addan to sa bali agundaway ang makapagkuyog tangag pasyar. Agyaman kami amin iti dadar ayo. Ramit, dandan ni mapunta kiti labisa. Nalablabos pa yung umitinam na maan ta, Telma. Gamaon pa'y tigayon mo. Ay, hunyag pa iso. Madamdamalaan, mangragin ti programa. Hangam, panamnama na mag-ita inawagak nga umaya. Kaduwa na nga ta ni Homer? Saan ka no? Natuloy ka no matlang itinapanan mo. So, abay jay. Mo ka na, kadagiti kasangsang patasang igi. Sabtak tigayam ko. Oy, nakad-ato magayam ti tao. Kunak no nang rugin ti programa. Pasensya kan naladaw Awan ang yaman na. Tinapatag. Nagkaumay kamit lang, best. Ayaman na ka. Nagkariakan ka. Ang mga nusanak to napatsin pa Nusanak nga umay. Sika talaga. Huwag kakit din. Itulod kayo tinakareserba alam saan nyo kini Homer. Ang sayang. Saan mo ta nakaumay ti kaayan-ayat mo? Huwag nga Rod. Natuloy ngamin ti pagnana. Ayam sana bal? Adan to sa bali agundaway pa nagkuyog mi nga umay mangan dito yung restaurant yun. Nakarakragsak lagi ti padak ading maray iti panaglukat ti restaurant na Telma kanami. Agayan ayat wala no. Agasawa dangatan. Kasla nakapimpimanak nagmaymay sa nito mga nakiti. Tapno makaawid ak tumatan. Oray tanalpas matan ti programa. Veronica, okay ka lang? Romnick, nabayag ka din. Nga agtaktak dari ti San Juan. Agtugaw ka kuman. Nagyaman na. Nadlaw ko ngami nakas na malmalday ka. Siksi ka lang ngamin ti awan ka lang may saan na. Awan na nyaman na Romnick. Kinapatay. Nakadarayak iti panaglukat ti restaurant yun. Ba nagapagyamanak launay, Veronica? Nalawa to yung restaurant yun. Ado ti malaon na customer. Sapay ko tamagustuhan to dagiti agbali na customer may. No, dagiti di maray iti pasken. Ket, umay da amin. Napintas sa pangrugyan. Nasaya at laki din no kasta.
Okay, sige. Us? Romney, ni Telma. Sige lang, ha? Agtaltalang kiyaw. Ang mga nabirbirukin na kan. Ewan, nakita na kon. Agturungan dito eh. Oh, mama. Siriring kayo pala eh. Dandanin ting natirabiya. Nadlaw ko ti ungor ti kotse Homer. So nga, imay kain lukatan. Ano kan saan napatag tinapanang tanarabiyang kaunay? Tinanawa kidan, mama. Di kaya tamatan. Agpatpat nagdana agiinom. Saan mo ka di anapan dinano ni Veronica iti dinarayan na apaskan? Jakmat amo ti turungak, mama. Ang amang ano nakasangpat pa yan ni Jabalayda. Kat inawagam kumaa. Amang ano masingak pa iti pan naturog na. Oret at dapay matbigat, mama. Romney, isabdang mo ti kotsem iti bato ti street light. Mabit lang, tay paigit ko iti kalsada. Naimbag lang ta, nainay ti panagpataray ko. Ay, agyaman nak. Awan na nyaman na, Veronica. Talaga, rabiin. Awan ti matatao ni ti kalsada. Agting agaya man iti rabi. Dayta ka di ti balayo? Iti balasil ti kalsada ti ayan ti balay ni. Dayjay man ni. Basit abong galo. Ni, nakasilaw mo't iti unog ti balayo. Siguro, nakariing pa ni tatang mo. Wen inururay nakman ngatan ni tatang. Ay, ini. Gayam, malipatak mo tan. Mabit lang ha, ta bumabak, tayo lokat ko tiri daw. Sublianak pa lang amin ni Telma iti restaurant. Agyaman nak, Romney. Ala ni tatang, tengan ti rabi at kapkape kayo pa Laruama ko ang malasang ka. Nakade Homer, dyan nang itulnogkin ka. Imbaga, dalon na kalikaw. Sana ni Homer dayjay tatang, ni Romney. Ngam, sana na timanon dito'y balay. Sublian na pa ni Telma iti restaurant. Ay, imang ban nga ron tayo may nakaintulnaw. Awalan ti maluganan, iti kasto nga oras. Adulat tamot, alag iti markilalo, kantang. Kahit na matumpo nga mo, nagibaribar ti panagpampanunot na. Pagaramidan na kay tidakas. Ang una ka ma. Naliday ka sama. Gapo ka na saan na ka anak kuyog ni Homer? Tang, bandog ko lang da ito eh. Sige, sumreg ako niti kwarto. Maturog akong tang. Ay, naimbaglakit din ta Domingo inton bigat. Telma, siksikamot gayam ti madanon ko dito yung restaurant. Nagawid amin na nasa nga ilita? Napambanugat nga ron. Ang naragsak kay ti kinaado ti maray iti panaglukat ta iti restaurant. Napinta sa pagilasinan. Sapay ko ma, takanayin to nga ado ti customer ta. Uwan nga ron. O, Kat, kumusta ti panangitulod mo kini Veronica? Kung namatlaangan nga agayan ayat kayo. Ha? Anya ti ko nam, Telma? Apa nakigtot ka, ha? Aywan gayam, saan ka naruwam ama ang angawan niya? Nuan niya lati tanti bagbagam. Sige, agawit naman daangan. Pasensya kan, Homer. Kaririing ko laang. Tenga tirabiing amin, di din tulod nak ni Romnick. Intulod na ka ni Romnick? Naasyan nga ta kanya ka. Tawanan ti maluganak. Rabi mata na nakasangpat ka balay. Sinapak matan ti nagpasyar. Inta makimisa. Anya? Agdi gusak pa nga ruda. Sa anak mat kedi ang mabayag ngagsukat. O sige, katkalpasan ti misa, mangantay ti restaurant ti tigagayim ko. Wow! Maragsakan lakit din ni Telma. Kaya't nakakano makaamamong ni Romney. Oh, api ka no?
Kaya't nakanuti makigayam ken ka. Amo damat nga gayan ayatan. Kalpasan ti misa, nagtulagan mi kini Veronica. Nga umay kami mga dito restaurant yo. Nagsayaan no kasta? Agyaman naklaunay ha? Ay friend, sa lagayam agwapo ti kayan ayat mo ha? Religyoso pa eh. Dabayagin na sa anak na kimisa. Kanayon nga minabisi ak. Sige, makamu ka nga ro din agpili iti kanan tayo. Oh, jak samot amo ti pilya ka. Nagpapadang agkakaimas na gito eh. Nala, makamu ka niya agpili ti kayat yu akanan kini Veronica ha? Homer? Agsubli ako ni ti counter. Sayang tanayra na rimor ni Romney. Sayang agpaiso. Makapagamamuda kuman ka ni Homer. Oh, Homer, di ka samot makapili. Nagbayag kan tumat ngamin, Romnick. Kapampanaw lang da homework ni Veronica. O di nakapagawa mo kayo kuman. Sayang agpaisuan niya. Nagwapa talaga ni Homer si ka. Bak nang pay. Iswadyak mas daw no apay ngay na yatigayem ko. Ang mga nusaan lang aday tatiga po na Telma. Ada nga tanay isang sangayan ang nakita na kini Homer ah. Ay, sa anak mo tapato iti kinapintas kini Veronica ah. Tinagdumahan nilaang awan pa'y kaayan ayat ko. Telma, dumtung tulat ta tinay kari aparaking ka. Agpada tamot lang awan pa'y kayan ayat na. Sana ya? Nagpatlawak lang aro din kan kwa na. Tikit din nang garik na. Katimpagana pa yung agpada kami nga awan kaayan-ayat na. Kasla masoro na kiniromnik. Iti day ito tinapintas ko. Malaksit. Madapay na pinipin ka sa pagduyusan na. Awan mati amok nga ar-araman na. Nakapaspas nagkaanakasango iti computer home. Anya ka di data? May panggapit ti proposal ti may sa negosyo, mama. At adalag na roda na sayaan. Oh, kumusta gayang pinapanan nyo? Maipanggap iti itutulong ti asosasyon may kadagiti biktima iti napalaba sa bagyo. Ado nga minti nadadaol ti balay na. Kasi damat nga agpaiso. Angam ti amog. Tulungan sa idadag iti agtuturay. Nagpatingga kanumat pailaang iti kari. Sa siguradong adan tumat la kasukat na. Amo yung matandag iti politiko, mama. Angam, saan man aray dati pagsaritaan tayo? Data. Nagidepan ti computer. Naitungtung kamit ngamingan kanya. Oh, madama pala nga adalag dati indatagda proposal. Awawagan na kan. Gumanat dan sa launay, mama. Nasip ni tanak mo't nagpaisan. Noona taman manon ti lumabas alugan iti sango ti pagtrab-trabawak iti kasti nga oras. Daman nga tanda pa nan ni Homer. Kat di na masango ti mangsukon kanya. Salayo ni Mama. Dagi ti lalaki mang sursukon kanya. Kasla takas ti panggap ta. Ano? Butang ti lang ata. Kasanap dito eh. Saan ka nga butang, Veronica? Romnick! Nagtatarayan dagiti lalaki amang sursurot kanya kitay. Lumugan ka ni ti Kochek, Veronica. Ah? Ka ni Jibalayo. Agyaman ka. Naimpaglaangan tatimting ka, Romnick. Amang ano, inan-anudak kumandagi daya lalaki. Apay nga minamagmag na ka. Kati kaya nayat mo. Ni Homer sa itayin tinagan na? Wen,
Ang mga no, aduman ng tinakakumikuman na. Maawatag matkit diti ka sa sahad na. Day tatirigat na ngagpay si tinegosyandean niya. Ngam, ipaayan na kakumalata iti panawan. Ha? Ay, sorry Veronica. Awan gayam ti karbangak amakibiyang iti ayan ayat yo. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Sang ba't gayam ani Homer tinang itulnog kan ka, Veronica? Isumot na gayam asabali akot siya tinagsardag. Tang ni Romney. Ti kasosyo ni Telma iti negosyo na restaurant. Isumot lang tinang itulod kanyak idinang lukat ti restaurant da. Kumusta kayo, tata? Naragsaka ka na kamamuka da kayo? Saan kayo nakasarita ideta? Rabiyo na yan. Nagyaman na, kitianos mo nang itulnog iti anak ko. Agam, saan nga tanga agimon ni Telma no maamuan na pimasyar ka dito balay? Awantian nyaman na kini Telma, tata. Ta saan kami mat nga gayan ayan? Naira na nalabsak ni Veronica. Sungin tulod kon. Romney, agsarsarita kayo pailaan kinitatang tamang timpla at iti Diyos a pagpalamiis tayo. Pamta siya kung timakamaw. Agyaman na klangan. Saanak matlang agbayag. Agsubliak pa yung amin iti restaurant. Ngala, panawan kayo pa yung araw. Tanay, madama ang agdot-lotaw. Romney, pasensya ka lakuman kinitatang. Awantian nyaman na, Veronica. Tiyan muna nga takat, agayan ayat kami kini Telma. Saan pa'y nagbayag api manaw dagiti sa nga init? Sumrukak ko man iti kwartok itay madlaw ko ti ungor ti kotse. Ay, narabyanak manan mama. Kasti saa talaga tinigosyante. Saan na mapakpakadaan dagiti pakakumikuman na. Di saan kayo manan ang nagkita nga agayan ayak? Kaslada kaya tso asawan iti dayta, mama. Uray kasano kuma ti pan nakakumikom mo, Homer. Ipaayam iti panawan ni Veronica. Ang mga no panunutan nyo manan ang mabaybayak ni Veronica, mama. Saan kayo ngagdanag? Amok ang maawatan naktikaayan ayat ko. Di yula nagawidan ng tiniwat-witay. Nadlaw ko, nailabag ni Romnick iti na ipagayo. Nakita nga ro dali mabasay. Managbabain sa. Saan nga minamatimtimag tatang? Nasingpat ni Romnick. Naimbaglakit din ta naira na ang nalabsan na. Jak amon, no, anya tinapasamak kanyak kadagijay alalaki. Naimbag man nga raon. Masaok man na itaw. No, awan relasyon na ka ni Telma. Ang mga no plano na ti agaram kan ka. Tatang, anya kayon sa amo ni Romnick nga dan kayan ayat ko. Ang saan kayo pa'y mata nagkasarakan ni Homer? Ano pati pagbaliwan ti amain? Saan mo ang mapawilan ni Romnick no kas pangarigan agaram kan ka? Man-manu pa'y lagayam ti customer iti restaurant yung friend. Gusto siya makita ni Romnick Ada nang iba unakan ko ngam di mo't lag sublin. Ang hapay sa pulam. Uy, pagsilosan nagsamot. Amo, mga dan kayan ayat ko. Amo, ada istorya akin ka. Naimbagtan, nairanaan na labsan nak idikalman. Tano saan? Ang mga no, pinagaramidan da kuman iti dakos dagiti lalaki anang sarsarunukan niya. Anya ti kunam? Nagkita kayo kini Romnick iti kalman? Wan? Abay, saan nagaya man na ibagakin ka? Among, dandani ako na isagmak. Isa, napalalo ti panagyaman ko kan ni Romnick. Apay nga minasaan nakasinuko ni Homer? Ay,
Amumot kan di kayan ayat ko. Adulat tati pakakumikuman na. Ha, isupay gayam to yung mauawagan pen. Hello? Agsasabihin na kita sampot a customer. Nagapo ka di opisina nyo. Yung nakarawara ka kanumat din. Oh, adag dito yung restaurant ta Telma kan Romney. O may kalatan dito eh. Okay, umaya kong dita. O sige, bye. Ay, italain nga umawag ka niya. Siguro, ando ti pakakumikuman na. Kamawdyanan na, nakapagamam mo kayo matlangan kinirom ni Homer. Kat masapol nga rod nga grambak tayo. Tidakas na Homer. Saan na ka inom itinasangar? Oh, agpatatagay man na simpat Agkagaya man tanga rod, Romnick. Manmanumatlaan na maawisak. Sige, kit din. Patasan mo ti uminom mabait lang Tagpay sa gana, kiti kusinero iti naimas apulutan nyo. Agbartek samot ka ni Telma. Pero Nick, agin inom ka di itinasangar ni Telma? Pasaray lumidok sa pabinsan, ngamjak pa'y nakita na bartag. Mabalin nga gangangawlaang takaado ti customer. San kami ngagpapainom iti arak ti restaurant? Oh, isumot gayam na itan. Agda pa igam na nga arak. Oh, Veronica! Hi, friend. Nabayagan na sa anak namin inom iti arak. May kamasapol nga uminom ka man. Ha? Oh, Telma, adan to sa balay nga aldaw. Diyak kaya tinakainom nga agmaneho. Sapay ko mata maawatan na. Naimbaglakit din, ta saan nakaanapilit ni Telma nga iminom iti arak. Kinapudno na, nakikita kita Kunak mo agang angaw lang, impay-peso naman din. Anya nga ta tinapasamak kini Telma. Veronica, nabayag kayo ka din nga agkayang kini Telma? Uwen, nabayag mo't basitin nga agam amo kami. Ngam, nabayag namin asaan kami ang nagkitkita. Tsaka mo nga inom gayam iti arak. Ngam, abay, day ta ka diti pagsaritaan ta. Ha? Wala niya. Veronica, sapay ko mata maawatan ti kasasaad ko. Homer, ay ayaten ka. Panagrik na. Ad dapay alumaglag dati ayan ayat ta. Numan manung agkita ta. Gusto ka. Siyempre, no saan tang agkita, mailiw ta iti tunggal maysa. Ngam, kailiw na kadimutlaan. Siyempre, ore ado ti pakakumikumak. Adda ka diti panunot ko. Nangruna nito'y puso. Nakapanaw mo't gaya man ni Homer, Veronica. Nangagkulangan ti ungor ti kutsina nga madadayaw. Wentang, ti ang mukngamin maturog kayo. Iso saan kayo na siningapay? Naridi pa ngagpaisaw. Nabayag may nagsarsarita kayo. Anyat orasan. Dandan ni Alice Jason iti rabiitang. Diyak sa maalat ituturog ako na. Okay, kumusta kaya iti kaayan ayat mo? Tang, awan mo't problema iti relasyon wikat. Naragsak kami. Kasta ti kayat ko, makapagkinaawatan kayaw. Nasingpat ni Homer tatang. Maaw-awatak met ti kasasaad na. Kay awan pa'y plano yaw ngagkasar. Saan pa nagsaritaan day tatatang? Saan pa'y mo't nanaladaw day tabanang? Dandanin alas 10. Agrikop ko man ti restaurant. Ang dapay na ang customer. Kahit ko kasarita ni Romnick. Pwede na yung pagkakanya ka nakita tagayam kin ni Veronica.
sak. No amumla ko maramit. Napintasak matitipan ako na ka. Apay. Tinak magpagan ano. Saan nagkadi nga ay ayatan? Nakapanaw mo't lang ang dagiti ikaw dyan na customer. Ay na, makabanog, makapnag. Kanayon ko nga ato ti customer, Telma. Ramnik? Oh, apesan ka matimtimak. Makaturturog ka ka din iti bandog mo? No saan pa yung baga ni Veronica kanyak? Tiyak kumapinamuan. Nagkita kayo gayam? Saan ko ka di na ibagaking ka? Naimbag tanairan na alim mabasak. Amang ano, pinagaramidan ko man iti dagas tagadya alalaki. Kasla maseknan ka unay kini Veronica. Apay. Agayat ka kaditi kayam ko. Ha? Anya ti sasawam? Amok nga adan kayan ayat ti gayam mo. Ngampod no. Agayatak kini Veronica. Nabayagan na jak nakapasyar dito igit ti baybay. Iso dito iti nangawisak ken kaapagpasyaran. Nagmayat buy-buyaan ti ililinag ti init. Akas na tumtumpaw iti awan patinggana amang liweng-liweng at taaw. Veronica, ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka man. Homer. Sa anak ang maumamang ibagbaga, nga ay ayatan ka. Sabi ko matay tilaksib lagi tinagkamtudak. Saan mo ko mapagduaduan tinapod na panagayat ko kan ka? Santo Apulos, Homer. Mariknag tinapod no panagayat mo kanya. Amok ngar aramidang ti amin kabaglam. Tapno may panagnag mo ti kinapod no kanya. Pampanunutok pa lang. No apay kasla nakagura ni Telma asahan na siya tinakamon na. Nairanram na analabasak. Uwen no? Adang nga nalimot a panagayat ni Telma kanya. Napintas ni Telma. Nalailo. Umlating itak. Aging galahang iti pagayam. Uwan. Nibiro ni ka ti eta. Ngam kasanon. Adamatan kayan ayat na. Napudnumot lang ata ti ayan ayat da. Romnik, kas na kunakon iti day di damo panagkita ta. Pamagusto lang no uminom makitinasangan. Ang tapnod naga po nang kagsarita ta. Syakti talaga saan nga uminom itinasangar, Homer. Asing ba't ka no kasta? Nag-asat ni Telmakin ka. Sige malangan, pagustuhan ka, Homer. Day taman ti kunak. Agyaman na ka. Panagkunak. Agbalintaan na sayat nga agayam. Nang runa, ta nasingid nga agayam dagiti kayan ayat ta. Agpadata man ang ipatag ka na laila. Kitayawag launay ti panangipatag kanyak ni Veronica. Ngamin, mawawatan nak. Nupay ado ti pagkurkurangak kan kwa na. Naimbag man ta na ipasyan na ka ni Homer dito balay, Veronica. Manipod na gayan ayat kayo iti anak ko.
Namin anong tapay laang anag kita. Agyaman ak unay itinabara pa ng pasangbayo kanya, Mrs. Abelia. Kinahudno na, mababainak kita kayo. Anya ko matipagbainam. Amo yumot nga tan. Nakurapay kami laeng. Saan kumaaday ta ti panunutan? Saan akas itidaduma di ta ang mata pobre? Napas nagsagad iti pa nagsasarita tayo Veronica, dito ka namang rabi Pakaragsakak launay ang makasangod ka amang rabi Veronica. Saan mo kumaapayan ni Mama, Veronica? Nang runakit ne, babayag tamanan ngagkita. At ngamin atendara ka seminary di Tagaytay. Nagsardeng akot sa iti bataw. Hintulnog ni Homer ti balasang ko kunak kumahangam itay pa'y mo tanakasangpil. Sa tiamukit ada pala di Tagaytay ni Homer. Ay, ni Romlek ni dumdum sa agit ikot siya. Tan, Ay, asin na pininte? si Riring kapalagayam, anak. Ni Romlek. Kasta ka di? Kadwa na ka din ni Telma, Tang? Amo ka saan mo namaan dito yung panang pasyar ko king ka, Veronica. Sapay ko to sa anak ka makasinga. Romnik, anya ka diti may paikuken ka? Pakawanan na ko Veronica. Ha? Abay? Pakabasulak nga ta. Ti panang ipudlok nga yayatan ka. Ha? Kunak man no. Tiamok, da kayon kentelma. Romnik, jak kaya ta kagura naktigayam ko. Ken, amo nga adan kayan ayat ko. Amok nga dan kaya na mo. Ngam aging gaasaan kayo ang makapagkasar. Jak maawanan itinamnama. Pangasim. Saan ko maasik katigapuna nga adda saan mi apag kinaawatan kan ni Homer. Veronica, di nakpawilan ang mga iparik na iti panagayat ko king ka. Nawaya ka ngagpasyar dito'y balay, Romnik. Ngam ko lipate mo day ta amarikrik ng kanya. Ket ibilang naklaangan apagaya mo. Talaga gaya man na pudno ti panagayat mo kini Homer. Nagasat launay. Makapaapal. Di kagdiday. Amok ang makasarak kanto itinaikari a babae aparaken ka. Romnik, apay nga may nasyakpay. At damat ni Telma akanayon mo makitkita. Veronica, sikati nakarik na kiti ayat. Pagayam lang ti pangibilbilangak kini Telma. Amom Romnik, saan anarigat nga yata ni Telma? Nulakit di taluktam ti puson para itikayam ko. Magagaran ka din para iti sumagulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungan kami patangatang. Kung natupay ngamin idikan ka, Veronica, saan ka nagbidot? Kita, kasano nga itanan ka? Tang, saan mo ta problema ti panagaram ni Romnik kanya? Kaya't masawan, palubusa, mga grayokan ka, nga ure agayan ayat kayon ka ni Homer. Saan ko ang mapawilan ni Romnik, tatang? Pudno mo timbaga na, at dakarbangan na nga agayat kanya. Silulukat tipo saom parakin ko na kasta kaday. Sa bagay, nasingpot mo akas ka ni Homer. Kan may sa, di mo amo, no niya ti pagtungpalan ti ayan ayat yo ka ni Homer. Awan pa nagduadwak ka ni Homer, tatang. No pa'y palubusak nga agayat ni Romnik kanya.
Di na kaya tasawan. Ikakmet kan itinamnama. Awan ka ti planom amang ipodno ka ni Homer. May papaniti panagaram ni Romnick kan ka. Tatang, Saan mo kumapagilimudan ti kaayan ayat mo? Tama nga dahil tati saan nyo apag kinaawata. awagan kay tirabi. Pwede mo sumbatan ti awag ko. Agriling mo ti cellphone mo Amang ano, matmoturo ka kitin. Wano, ada pinasyar mabalasang. Ha? Kita napamulagat ka. Punon sa, saan ka pa makatagarin? Anya ka na ya. Noon niya laditan ti pampananutom telma. Papay, ada ka din napatag nga ibagam kanya? Pinampanunod ko'y dirabi kapayatan na nakainta akon. Gusto maglang at ati kwenta? Ang mga napagaropom nga aggan-ganan siyatan. Agpupukaw tamak gayaman. Nalawag mati kwenta. Amuta numano tikit kataan itinal daw. Kalpasan na may sinata dagiti gastusin itinal daw, Telma. Naimpaklakit din ta nasangon at ngayon awagan. Kamusta mo't nga tanti ka sa saad na. Mailiwak mo't kan kanan. Hello? I love you. I love you too. Uray lang nagrag uti puso ka. Agyaman natin na lagip na ngawagan. Di mo lang mo. Mailiwak launa yan kan ka. Agpada ta Amom no day tay alalaal kong titurog ko. Sikati malaglagip ko. Ipagak nga takin ko na ti panagaram ni Romnick. Laglagipem. Oray adayawak iti danam. Ken kasla, saan na may ibos ti pagkakumikumak. Saan mo kumapagduaduan. Lapot no ti panagayat ko kan ka. Wan, awan pulos pa nagduadwak ken ka. Ay ayaten ka, Homer. Katsiksi ka laang ti adda dito'y pusok. Napalalo ti iliw ko ken ka. Iso nga oray na banuga ka nagbiyahe. Pinasyar ka. Talaga. Awan samat pa sa rabong kanya. Ha? Aywan gayam. Nalipatak maten. Oy, ang angawin ka laang. Saan mo taday ta pinapatag kanyak? Homer. Oh. Kalata seryoso talangan. Ken ape akas na ti panagkitam kanyak. Andan sa kayat mong ibaga. Diyak kayat, aday ito ti Santa pag kinawatan. Ket, sakbaya sa bali ti pakaamuam. Nasaysaya at asyaklaan ti mangibaga. Sapay ko ma. Tasaan aday ito ti pagduado am kanya. Anya ka di dayjay? May nagpasyar ni Romnick dito'y balay. Ket, impod no na ti panagayat na kanya. Anya? Kunat man no da relasyon da kini Telma. Ang pagayam da kanulaang. Gapong, iti panagkaduada iti negosyo. Homer, laglagi pong kumaha. Si kalaang ti aday ti puso. Agyaman aklaw na ken ka, Veronica. Ay ayatin ka unay. Manipulit tayo nakapanaw ni Homer. Saan ka muti na makaidna? Anya ka niti mapaspasamakin ka, anak ka. Tang, talaang nga makariknak iti kastoy. Agnerbyusa ka. Madlaw ko nga nakiktot ni Homer iti panangibaga. Iti maipapankan ni Romnick. Nasaysaya at alamuan na ngam ti pagilimudam ngamin kagura na kansaon. Maabuteng nga adasan may apag kinawatan. Natakneng ni Homer.
Maawatan lalaki day, nga awan makaipawil, nga dagaram kan ka sa balay. Maragsakan kumapay kit di, Ta malaksid kan kwa na. Ada sa balay, nga gayat kan ka. Ni tatang mat. Kaya't naasawan na ita, ano ada sa balay, nga agduyos kan ka. Kit makunaan na idumduma ka abalasang, kit maikari ka unay nga ayatay. Kasla na bambanog ka asimang pa. Makitak ti kinaliday ka dagiti matam. Kunak man no napan mo pinasyar ni Veronica. Gap-gap ako balay da, mama. Ngem gapo itinaamuhag. Mariribukan akmeten. Kasla saan ka amaawatan, Homer? Abdain po ni Veronica kanyak. Agar-aram ka ni Romnick kan kwa na, mama. Ha? Anya ti problema iti dayta? Agyaman ka kumapay kit de ita saan anagilimod ti kaayan ayat mo ken ka. Mama, makarit na akit panagbuteng. Kasanon ko dagiti ka nito amaliwayak ti pagribanak iti kaayan ayat ko. May ibaw ing tirik na nakin ni Romnick. Awan ka di ti panagtalik mo iti kaayan ayat mo? Agdwa-dwa ka ka din ken kwa na. Saan iti dayta, mama? Mabuto nga klang nga mapukaw ko ni Veronica. Saan mo nga min abay-bayan ti kaayan ayat mo, Homer? Saan nga min no ikasar mo? Saan ati kasar ti pamuspusan, mama? Jack ipalubos ang mapukaw ko ni Veronica. Jack itulok ang maagaw ni Romnick manipod kanyak. Lipas pangal daw pa'y laang. Mangrugi ako man iti trabaho. Oh, kamusta? Sinapa kong tinangawag ken ka, Veronica. Sukunan kanto inton malpas ti trabaho minton malam. Awan sakit diti pakakumikuma mita ha. Padanagan ak ngamin. Amangan mo sukat na kita sa bali na mabayabayan ka. Ha? Dito'y samat na di pagputput nga. Numaladawag basit orayan na, Gwen? Oh, sige. Orayin ka. Okay, sige nga Rodan. Mabitlaang. Impapanan. Homer. Ay ayatin ka. Kasi kalaang ti akikot iti puso. May kayong nag-date nga gayan ayat diti restaurant. Kunak na ka pala iti biyahe, Homer. Sangsangpat ko lang iti kalman. Numanon nga aldaw, saan kami nagkita, friend? Kasta unay mo ti iliw na kanyakon. Wad gayam. Awan sakit din ni Romnick Binaon ko nagbayad ti bills. Ngam saan pa yan nagsubli? Sa anak mat ama kapanaw itikahan, takanayin nga adulat ti customer. Friend, madlaw ko nga rod. Naganar to'y restaurant yun, Sana bale. No saan mi ang mauri ni Romnick? Awisok tulangan nga uminom. Ha? Kunak na saan ka na mauray pa, Romnick? Naimbag ta simangpat ka. Nakaadu akon. Madlaw ko nga rod alumabasit ang tirupam. Oh, apay akas la, mabuting ka. Uminom ka, tapno agpada ta mabartek. Homer, ano mabalin? Diyak kaya tinumidok iti arak. Pabainan nak ka di. Kunak man no gayam ka, Romnick. Apay asaan kang agsao? Makonsensya ka. Kunak no gayam ka. Ngem nalimod mat gayam nga agawam kanyak ni Veronica. Amo ka na ibaga ni Veronica, ti panagaram ko kingkwana. No kunam ang maibawing ni Veronica ti imatang naken ka, tamabaybay-ak. Nagbidot ka. Panaasim. Saan mo na pakibiyangan ti kaayan-ayat ko? Addan ni Telma.
Romney, ibilang ka na pati gagayam. Ngam agpatinggalaang ditan. Nabartag sana. Veronica, nakainumak labaset. Diyak kumakayat ng pinilit nak ni Homer. Anya? Pinanawag iti pag-iinuman. Mga no dakas ti pagtungpalan ti panagsalangad na kanya. May panggap ti panagaram ko king ka. Sapay ko ma. Tas anak akagura iti panangipudnok ni Homer iti panagrayong kanya. Maawatan ka. Napudno ka kini Homer. Veronica, ayatan ka unay. Romney, ibatam ti ima. Nagkikamat ka naman. Romney, madanan ka dito eh. Nakita ni Telma at ti panangigam mo iti ima. Saan ko maarumbang akas day tinaramid mo, Homer? Arig na pinukaw mo ti kinataknang mo. Kat impababam ti kinataong iti imatang ni Romney. Pagbabawyak ti amin, mama. Angam nalpasan. Diyak lamay gawid ti luksaw ko. Agdua-dua ka ka din iti kaayan-ayat mo. Mabutrangak, mama. Amangan numapukaw ko ni Veronica. No adda pa nagtalag mo kini Veronica. Awan ti rumbang apagbut ngam. Sige, mama. Maturog ako. Itala ang mabarter ka kakastay. Saan ka makapagulbot kanya, Romney? Nakita ti panangpatpat mo iti ima ni Veronica. Oh, Telma, di kan makapagulbot kanyak. Tsak namnamaan ang masangpatan ka iti balay ta Veronica. Kasjay pa iti maimatangak. diyak ka mo narumbang nga ibagaking kataytoy. Ngam ka po tagayam ka. Kaya nasinggit agayam mo ni Veronica. Ibagak ti pudno. Agayata ki ni Veronica. Saan ka mababalaw? Ne, ako yung agsangsangit ka. Ni, awan. Awan da ito eh. Oo, sige Telma. Mapaan ako ni Tianti Cosinero. Diyan ko magawitan ti panagarumpos pagtagitilo. Apa yan ni Veronica, pay? Saan ko nasa langatan ti kayap ko? Masapo lang magkapalasag. Saan kong ipalubos na siya klantan ti agsaksaka pa? Ang damat gayam sa nga ilim, Veronica. Kunak no jak masapulan ng tibalayo itay. Ni Telma. Nasingit agayam ko, Mama. Kumusta kayo? No kasta. Si katay gayam ni Veronica nga da negosyo na a restaurant. Ewan kaya. Nagpakadamit lang ni Homer ken ka, Veronica. Nagsarita kami lang iti telepono. Kalaat nga minti papan na ijay Palawan. Insurot na kakumamat. Adan to siguro sa bali agundaway. Saan mo takas ka rin na ang makabakasyon ak iti trabaho, ma'am? Agliringan ti cellphone ni Homer. Sabi lang kumatasungbatan na. Nimbaglakit din tanalak ti cellphone number na. Pito yung tikong taway ko makapalas. Sinurot ko ito ni Romney kat pinashare naman na ni Veronica.
Ay, sabot tayo siya babae. At talang arutin ka, ayan-ayat na. Mangan ka tinong at tan relasyon ka. Hello? Homer, ni Telma da ito eh. Oh, Telma, apay. Maglaat ka lakit di iti bagak. Tsak lakit ti nagpitot. At tan relasyon darom ni Ken Veronica. Anya? Wan Homer, san lang ana minsan nakita kita. Amangan no di mo pa'y amo dayta. Awag ako nga ni Homer. Isumot din dahi ti umawawag. Padak nga ta, maili mo din. Hello? Kunat na mapagtalkan ka, Veronica. Narukop ka gayang. Homer, anya ka din ti sasawam. Saan ka pa nagsina? Ngam na kirelasyon kang kinirumdik. Anya? Sino tinakamuam? Sana po na dayta? Apay, pagduwa-duan nagmatan, Homer. Apay! Ay, ayatin ka. Ulbud ka. Kunak na mapagtalkan ka. Ngam gun-gundawayang gayang tikaawan ko. Tapno lang sumahapol kay tisabali apang matag. Apay, nagitamat ng tibagbagam. Kas na sana si Kati, Homer. Sikabat lang ti kapuna. Kapoy ti pa ng loklokang kanyak. Agsinatan. Saan mo nga ramidan na ito kanya? Ayayatin ka. Intan sumangpit ka. Kahit kung agsalita tayo tinalaman. Awanan tinumbang pagsalitaan ta. Saan ka kayayatan? Awat. Homer, mabitlaeng. Initap na ti cellphone na. Saan na kon game pangag? Sino nga ta tinagparbugan ko na nga ta relasyon ni ka ni Romney? Magdadaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Napayanak. Saan mo nga ilingan ti rupam? Amo nga agluluwa ka. Diyan ka mo ka sa nung ipagakata kayo na iti tatang. Nagsangsangit ha. Kung ako na kay... Tapay. Sumot lagaya man nakalablaba ka nagiti matam. Langam tagkakapsawd. Imawag ni Homer iterapi. Day tala ang tinakarik na agno ka sa nung agpuntot. Di ka mo tatanga. No, sino tinagparbo nga at relasyon mi kan Romney. Anya, pudno ka nilay ka. Ni Homer lang ang tiayat tigtatang. Sino man tinakaidanon ka ni Homer. Api-api natin na adagaws. Jak amuhan wa paya pagduado anak matentatang. Saan nga taan ni Romnek tinakaibagakan ko na? Ang mga nukayat na adadaulan ti relasyon yaw. Jak mamati akabaulan nga ramidin ni Romnek tay tatatang. Ngamin, jak makita day tayo di kinatao na. Tanda ka di makaamaw nga agar-aram ni Romnek kan ka. Awan tatang. Nga masabo na makasalitat ni Romnek. Kagurat no asino man tinagparbo iti istorya, tatang. Itayak pa dito yung restaurant. Kunak no awanan ti panggap mo ang mga sidig kanya. Apayat siya nakita ni Telma. Adana pa na nabiit. Dantani siguro itan. Veronica. Nakalid diday ka man. Inururay ko ti pa nagpasyar mo itya balay.
Tapay. Kailiw na ka diya makita. Bueno, napanunot mo nga adda siya ti pudno nga gayayat king ka. Agpain ka iti bagim. Veronica? Oh, di mo mat ka doon ni Homer? Tsaka muna si Mang Pwetan. Mailiw ka kankwana na niya. Nang itugot ka kumay ti kadwam nga imay nangan di ti restaurant. Saan ko maasabali ti panunutam? Asyak tinangawis kin kang agkita ta dito igit ti baybay. Gaputanas ken unay ngagsarita ta. Ijay pa lang restaurant. Mas dawa kon king ka, Veronica. Nadlaw mo? Agumurgura aksan ka di. Awan ti amo kabasol ko king ka. San kan nga gulbod? Awan pa'y ti makaamong agar-aram ka kanyak. Apay Ronik. Apay anas kan nga arang midam tikas chay. Nene. Talaga adi ka maawatan, Veronica. Sikat tinang ibaga ni Homer. Nga addan relasyon ta. San ka di? Nene. Saan ko pa yan nakikita ni Homer? Kan Veronica, saan ko nga aramidan day ta? Gaputa amok ani Homer ti ay ayatam. Wan! Udno ani Homer ti ay ayatam. Ngem no saan asikat tinagparbo iti istorya ka ni Homer. At sino nga rod ti agtarigagay amadadaal ti ayan ayat mi? Nadlaw ko amanipod si Mangpet ka naggapo ijay Palawan. Kasla ka na yun, anao nagtipang panunod. Palpaliw nyo gayam ti garaw ko, mama. Nagunaglakit din data pa nagsanaan. Anya ka di tinadagsan apakariribo ka. Awan gaya. Kasla saan mo pa'y apinasyar ni Veronica? Awanin tiga po na pasyarek pa'y, mama. Nagsina kami. Anya ti ko na. Ang apay. Dakla ko makayat apagsaritaan ni Tabanag. Lino ko nak ni Veronica. At dan sa bali akaayan-ayat na. Ni Romnick. Romnick? Dayjay kadwa ni Telma agayim ni Veronica iti restaurant. Kasano anam mo am dayta? Saan nanas kami ibagak kada kayo dayta? Ay, pinanagnikam kumapay anasaya at nupudno dayta, Homer. Kala at sa unay dayta pangedeng mo. Ay, tsaklakit di ba matino kunam asaan mo nga ay ayatan ni Veronica? Itian niya agap mong ituloy kong ayatan. Edin po ta dinadail nanti panagtalag ko kankwana. Kinasaritam kumapay anasayaan. Saan arumbang anagdarasudos ka? Masirib ka, anak ko. Ammom noan niya ti umno. Saan ka apaadipan itigur? Saan ka kadi amasayangan kadagiti nararagsak akanituyo kini Veronica? Manungal daw tinapalabas. Manipod ini nagsarita kami kini Homer iti cellphone. Nakasangpat lakit din. Mailiwag ken kwanan. Di nakmatanay ayatin. Veronica, rumor ka dita kwartaw, tanda sa ngailay. Sino tatang? Sinakot nga tama ibituran adi makita ko. Tang, Agur-uray ni Romnick dita salas. anya? Ibagayo amad maditi bagpakik tatang. Saan mo ko maaliklikan ni Romnick? Kababain, kat nagsayat mo't nga raw ti ipakpakita na.
Anya pa'y na ang tikadam, Romney. Masapul ka di pa'y nga ibagak maninkin ka. Ani Homer na ang tiagit ko titipuso. Bueno, gungundawayam ka diti saan may apa nagkinawatan. Di mo't saan kayo nga gayan ayat. Bueno, insinanak. Adi naman laang tiningag ti palawak ko. Anya ko mga rodita. Veronica, ang pangasim. Di ka nagsangit. Masugsugat tirik na. Gaputay ayatan ka unay. Nanapudno kay di pa nagayat mo kanya. Saan ka kumamat nga agibalikas iti ad-adda pagkasakta. Panag ko na. Sana dahito iti umno panawan. Urayak nga maapapay ti sam iti barukong mo. Ngumlaglagi kuma Veronica. Ay ayatan ka. Saan ka kumakayat asang wentel ma? Ngayon masapol nga agsalita ta. Ape nga aramidam na dito'y. Idinto taggayam kayo kini Veronica. Atapan nakadingag parparbuak laang. Ado ti saan mo nga amoy ti kayan ayat mo. Saan mo pa'y nga amoy salakan ni Romney kadag iti lalaki ang nagpanggap iti takas kan kwa na. Ha? Kita am? Saan mo nga mo day tanya? Awan tinaybagbaga kanyak ni Veronica. Gapo ta ululbutan na ka. Luklukwan na ka. Basol mo matlaan. Binaybay amti ka ayan ayat mo. Boston, pumanaw kantal ma. Diyak kayat amang nagdagiti sumarunupay nga ibagam kanyak. Mrs. Sabenya. Datay yung magkayam ti agur-uray asa nga inig. Pampanunutem nga taan ni Homer tinaglugan iti kutsena ang nakaparada iti sa ti balayo. Amok amailiw ka unayin ken kuana. Pasensya kayo kuman. Diyak namin magawid ang ti panagarubos na kitilwang. Ay, anya ka di ti mapaspasamak kada kayo. Awat basol ko. Mariknak ti saam iti barukong mo balasan ko. Babalawak no apay anamati adagos ni Homer. Siguro, sana kun ngay ayatan. Gaputam, rombeng ko maapagtalkan na. Pinagduha-duhaan na. Diyak ko man kaya tiyag sakit, tatang. Yamtap no maming ganda ito eh. Apa nagsagsagabag. Nasaan ako na kaya na makita ni Homer. Siya kunti mang ipamuspusan. Tapno ang salita kami. Amangan no adala nga masakitan kay ti tangaramidem. No saan nakan nga ay-ayatin? Bay amaw. Babae ka, anak ka. Saan mo kung mga idaldal ti bagay? Maawatan na kumatang. Ay ayat ako na ni Homer. Anak ka. Put na di ko na yun. Saan aron ba nga idaldal ko ti bagay? Ngamron ba lang agsalita kami? Kat masapon lang nga ikalintig at tibagi. Tawan ti basol ko, tapno pagatapan na. Hindi ko mapayakayat ka kasarita. Ngam ang mga nudyak makapagtagtala. Awan Sir Bim apagayam. Homer, pagkalmaam lang tiriknam. Tapno makapagsarita ta na sayaan. Amo ka nataknang ka. Kat anya ti kayat mo aswen. Ulitag. Agparbang ka kuma. Di nakagura. Tagpada ta nga dakarbangan nga gayat.
Di nakbabalawan. Tama ikariyak nga agayat kini Veronica. Ngam amom nga agayan ayat kami kani Veronica. Ngam nupudno nga ayatam ni Veronica. Apay amay turod mo apasaktan. Awan pa nagtalak mo king kuhana. Pinagduha-duhang. Saan nakapagpungtutin? Amangan mo sa anak ang makatapel. Agpada ta alalaki. Di nakpangtaan, Homer. Ngumsakbay ang makapaglinaw anta. Panawan ka. Mabiglang. Saan tabi ang alpas? Homer, no saan mo akay lalaan ni Veronica? Gaputa pinagduha-duhaam. Saan ka amay kari itinapudno a panagayat na? Pagsubli ka! Nagasap karnig. No apay anam amo na ka ni Veronica. Si katigap mo na no apay ang nariribok ti relasyon mi. Nakisinarak kagayam kini Romnick. Kasano no nakapaglinawan kayo? Dandani sa anak ka nakadabbal, mama. Ay, Homer. Madismayaak iti makitkitak ken ka. Apay anagbalin kamitan akastoy. Mama. Nalabit akaguran at no kanunungak dagiti na ibaga ni Romnick. Saan ka maikari itinapudno a panagayat ni Veronica? Gaputaawan ti panagtalik mo ken kuana. Kat na Romnick ti pakay karayan ni Veronica. Si kamot lang ti makasungbat iti da ita sa lunsod mo, Homer. Aywan gayam. Kabayatan ti panagsarita yo kini Romnick. Nadlaw mo ka di, nupod nung adda relasyon da kini Veronica. Ngam no awanan ti panangipatag mo kini Veronica. Saan siguron anapatag amaamuam, nupod nung agayan ayat daan. Kayat ko kung manalipatan, Homer. Ngam ad-adamit na masakit, anak. Ay ayatin ka, unay. Ngam apay a pinagtuwa-tuwa, anak. Dinto ta. Tsakmanan magawitan. Di ba nagarumos nila? Sika tinagkamtod. Homer. Ngami tinaksit ti amin. Nagbalinak anapudnukin ka. Tukalpasan na. Diyos ko. Sino nga minti nagrakrak iti ayan-ayan ta. Pinasayaat. Iturturet ko ti mga wakin ko na. Adito. Agyaman at sinong batam ti awag ko. Kanya ti baga. Malas ako, ma. Asyok ti umawagin ka. Homer, talaga ka di nga awanan pati kukin ka. Apay adi kag timat. Kaya't kong agsarita ta. Yan. Anyat mo paspasamakan ka. Ay, di mo nga minunay pampanunutan ni Veronica. Tapno maipamaysam ti agkwenta. Anya di ko na? Apay akas na nakigtot ka. Nagdakil pa itimulagat mo. Aywan gayam. Nasingid nga gayam kayo kini Veronica. Namom siguro ang nagsinatan kini Homer. Asika, tiga po na. Nalimad ka gayam, ah. Dayawat ti kinalagtak mo. Naagaw mo ti gayam ko kini Homer. Ha? Amom dayta?
Awan mo tinaibagbagakin ka, ngar armot ni Veronica. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan mo't nga tanti makunam kanyak. Kinabaalak pa lang tinagbalin anatak na. Sinukon ka iti pagtrabaho ka. Kaya't nagkuyog ta ngayon merito igit ti baybay, ang nagtulagan ta pagkitaan. Homer, mailiwag ko na ka. Veronica, Ayayatan nagkadipay. Nalas ko maadamagak yan kadaytaban. Ngem, sana ka mabahin na mag-iba ka. Ay, ayatan ka. Awan tinagbasulak igayan ayat ka. Apay di ka makatibag. Siguro. Sana ko na napatakin ka. Awan nga rudan ti masapol apagsaritaan tapay. agawid ta nga rudan. Numabalin. Di kumakayat nga balin na ka nakapimpiman iti matang mo. Nalabit. Dahito yan ti maudi pa nagkita ta. Ngem kayat ko ama-amuam. No asino tinagparbo nga da relasyon mi ka ni Romney. Saan na masapol nga ibagapeten ka? Gaputa si kati makaamuno anya ti pagno. Nasinaw ti puso ko. Kat ti paglading itak. Ad-ada. Anamati kay ti sabani. Ngem iti siya akayan ayat mo. Maragsa ka na kumata nakapagsarita kayo matlaangan kini Veronica. Ang saan nyo matan ana urnos ti parikotyo? Mama, nunam naman yung agsinublan kami pa'y. Mapaay kayo laing. Saan mo kadi kay lalaan ti ayan ayat yo? Nalpas matlaangan nakas dyan tinagtungparan ti ayan ayat mi, mama. Homer, awan ti parikot adi marisot. Saan mo ka din kay ayatan ni Veronica? Diyak mo no kasano asong batan kayo, mama. Saan mo ko mga ulbudan ti bagin? Makita kadagiti matam. Sakpay amala daw ti amin. Ang mga no agbabawi kanto iti kamaudyanan na. Mama. Sige, panawan kan dito'y salas. Veronica. Ay-ayatin ka pailaan. Pampanunot at noong no dahil nagbalin apangnadnan ko. Sumura ka po na ti Kortok. Ngayon masapol ang makasaritak manan ni Telma. Siya na mismo tinangarami di ti pamuspusa. Tatlo ang talinad ko mapalang ti relasyon niyo kun ni Homer. Masaya ang anak mag itinagtungpalan ti ayan-ayat siya. Ngayon niya nga ti mabalin ka saan nakamat nga ayatan ni Homer. Nagsakita panunutin, tatang. Ngam no na ikariakas siya awagas. Di pagpatinggan ti ayan-ayat mi. Makailiw-liwag ak tumitlaan. Nasaya no inot na maawat mo ti amin. Makasarah kan daw iti sa balay. Panawan laangan. Di makaibag ano ka ano ang malipatak ni Homer, tatang. Napudnukan ka ni Rumlay.
Si susugat pa ilang ti pusok. Sana kas Karina ang maibauing ko tiriknak iti sabali. Tata. Makadlawa kadag ititiglay ni Telma. Idi pa lang amok nga da panagayat na kanyak. Saan nga ta? Kabaalan na nga ta nga aramidan day ta kini Veronica? E din to nasingid da nga kayo. Anya ko mati maghanap na. Masapol ang madoktarak. Babalawak launay ni Homer, Veronica. No andala ko mamabalin ko ang mga langon ti relasyon nyo. Ang mga nunarigat ang mapasamak daytan, Mrs. Abelia. Ay ati kunay ni Homer. Nga masaksak tanak. Tila ang kalkali kagumak. Ti maamuak. No asino tinang tatagal iti ayan ayat mi. Oray siya. Saan ko nga mo? Basta awak no apay anaglakaan na mati ni Homer. Awan amo kabason ko iti patakatao. Baya, takasaritak to ni Homer. Nabayag ka pinagpanunot ko ti amin. Sakbay ko maanang gadengag. Pinanak na kumapi anay bagno po no dagitim bagbagam kanyak. Agbababawi ka na kisina kini Veronica? Kapay, ay ayat ang painaan? Saan kumaday tati pagsaritaan, Tadelma? No saan ka mamati, awan ti mabanin ko. Telma, nasingad agayam mo. Rumbang ko mga isakit mo ni Veronica. Kan maysa, kagduam iti negosyo ni Romnick. Panawan ka man lang, anyan. Saan ka pumanaw, Telma? Agsasarita tayo pa iti nasayangan. Si kagayam ti makagapuang iti pan nakadadaol ti ayan ayat mi ka ni Humarang. Apay, Telma! Nasingid ka, pagayam ko. Ngam si kagayam ti gapuna no apay nga agsagsagaba ak ita. Nang kaitibain, ibilang ka na saya at agayam, kamaan niya tiin subad mo! Pinumpanak! Ano pala ang tiyur urayam? Sige, balsanag! Amo kakagura na kiti inaramid ko. Di mo ka didamagan no apay ana aramid ko tay jay. Nakulaapan ti panunot ko. Kapoy tinalaos a panagayat ko kini Romnick. Anya? Nainsulto ak. Kasla si kalaangan tinasingpat. Si kalaangan ti kasayaatan a babae. Ngam sana rumbang agas jay tinaramid mo. Si katiga po na narakrak ti relasyon may ka ni Homer. Uray ka sa noa pa nagpalawag ko. Sana naawatan. Akwag. Napanunot ko ang pintot ti inaramid ko. Di mula ang buha makon konsensya. Saan? Saan ko nadinggan ti anyaman na palawag mo? Veronica, nadahal mo ti panagpagayam pa! Italaan ang mautob ko at ito tinaramid ko. Nagbalik ang agpaiso ang rakrak iti ayan-ayat na Veronica kan Homer. Ngaman niya tinakanap ko. At ay latatirik na ni Romnick kanyak. Saan ko maarong ba nga pinagsakapak ti kanyam ko? Telma, anya tinapasamak mo? Aping agsangsangit ka?
Romnick. Di ka na uray di restaurant. Iso nagdiretso ako dito balayo. Anya ti problema. Ne? Apay di kagsaw. Amom Telma. Dumdum lawak kadagiti gargaraw mo kadagiti napalapas nga tao. Telma? Mabalingag sa blikan tulangan into namin sa ngal daw. Di kaya't ko asawan. Ijilangan restaurant ti pagsaritaan ta inton bigat. Panagkunak. Ada nadagsin na problema, Telma. Ngamnupay na singad tangag gayam. O sige, di ka pilitan. Mapanak nga rudan. Telma. Nagsakit. Naging kalagayam ti pagpatinggan ti kabailam nga iba ay ang pamatag kanyak. Romnick. Apay. Unay lakit din ni Telma. Ape nga supay na singa nagayam mo ti mangrak-rak iti relasyon nyo ni Homer. Nasakit tunay tinakam ko, tatang. Ngam uray kasanupay ti panang babalaw ko kan ni Telma. Sanan ang maisubli tinadadail nga ayan-ayat mi kan ni Homer. Nga mabalin nyo pa yung pagsaritaan lang ito. Nulakit di tumulong ni Telma. Ibaga na, ngawan kinapundaw na iti pinarparbo ng istorya. Payan yun, tatang. Apay, saan mo nga ayatan ni Homer? Tsaka mo, tatang. Ngam naunag ti sugat dito'y puso. Kat ti pagsangita. Inawat ko dagiti nagkamtudak ka ni Homer. Ngam siyak pa iti pinagdua-duaan na. Urayak la na kintot iti daitaan na amuak, Veronica. Saan anay bagbaga ni Homer kanyak? Ani Telma agayim mo tinakaigapwanan ti pan nakadadaal ti relasyon nyo. Diyak kumapay maamuan. Ngam nakitak ida iti parke. Kat nangag ko amin ang nagsasalitaan ta. Rumbang nga ibabawi ni Telma dagiti imbagbagana. Miss Isabella. Kasaritak to ti anak ko. Agyaman na kangan. Amok nga ilalaon nyo launay ti relasyon mi ka ni Homer. Ngam, sana kun nga'y ayatan ti anak yo. Madlaw ko. Ay ayatan na kaunay ni Homer. Amok nga alis to kayo lang ang makapagkinawatan. Nasakitan. Ngam na mabalin. Diyak kumakayat ti agsangin. Miss Isabel. Ita ababalawan ka kan makaraman ka iti unget kanyak, Homer. Apay nga ada pinatim ni Telma ngem ni Veronica akayan ayat mo. Mama. Saan mo ak kinailalaan ti panangipatpatag na ken ka? Pinukaw mo ti panagtalag mo ken kuana. Uray kasano ti panang babalaw yu kanyak, Mama. Saanin na maisubli kinapalapas? Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Amok. Napasaktak unay ni Veronica. Kat, bye-bye amlatan. Masapul nga aklunam ang nagbidot ka anak ko. Agpakawan ka kini Veronica. Nunaskan abaliwam manen nga arman. Tapno maisubli ti panagtalek na ken ka. Aramidab anak ko. Diyak kaya tamang namnama ka. Ama sursuro ka ngayatan. Veronica,
No di nakman kabaalan nga ayatan. Ura ibilang naklaang apagayam. Kaya't kaliliwaan. Di nakpakatanagan. Kabailak tayo to eh. Veronica, Sabay kumatasahan ka, Masair. Romnick, ang payasyak pa'y namin. Nakadadayo tinakaiturungan kay matang mo. Apay, narigat ka din asursuruan nga ayatem ni Telma. agingga kami lang iti agpagayam kinitelma. Nasaysaya at ati ayatem. Kat tinasingat apagayam mo. Gaputa agam amo kayo unayan. Nabibiit ang makapagkinaawatan kayo. Amom, Romnick. Naragsak tulakit di ti ayan ayat yo. No ni Telma ti ayatem. No apay ngamin anamatiakken ka. Basol mo tinagtungpalan ti ayan ayat mi ken ni Veronica. Ako kabasol ko ti amin. Pagkawanan na ko, ma. Nakasaganak iti anyaman nga ipaay mo apan no sa kanya. Kaya't kung ibabawim amin nga imbagam kanyak. Nagsarita kami kin ni Veronica. Kaguran ako, Homer. Babalawon tabukod mo abagi. Awan ti sabali ababalawa. Nasaan asikamot laon, Homer. Veronica, Gaputa oray anya kung ating bagbagan ni Telma ken ka. Nupod no ngay ayaten nak. Saan ko ma anak ko laapan ti panunot mo? Yung anyat inaramid mo. Napukaw ti panagtalik mo kanyak. Baya ka pinampanunot ko ti amin, Telma. Kat na amiris ko. Saan ka arumbang ababalawan? Veronica, bidot man nagpaiso ti naramid mo. Gaputa, nagpailuyos ka, iti bukod mo, arik na. Nagbalinak ama naging pupukod. Tiyak kinalalaan ti panagkayam ta. Idinto ati inaramid ko, kat saan mat anak katulong. Tapno maibaw ing ni Romnick tirik na kanya. Nopay kasta. Napakawan ka, Telma. Gabutang kayam tapay langan. Madlaw kong agatapan ni Romnick. Ang mga nukaguran ak no maamuan na ti inaramid ko. Sana nanaskan ang maamuan na payday ta, Telma. Ilimod talaangan ti amin. Hudno dagiti na ibaga ni Veronica kanya. Nakadaday ti turong ti imatang ko. Juan, napintas ni Telma. Nasimpat. Nuluktak ti pusok para kang kuhana. Saan ang narigat asursurwak nga etan? Juan, apay kiti na saan? Padasak nga at ngaya sa dagkotirik na kingkuana. Nakapanaw matlaangan dagiti na o di customer. Mabisi, nakapahigit din. Di mangan tapay laang. Oray madamdam mga kwentata. Pambarantang agsarsarita, Telma. Ha? Anya ti pagsaritaan ta? Kat uray niya ditan San kid di apasiga negosyo ti pagsarsaritaan ta. Malagip ko di awan pay dayto yung restaurant. Nakaragragsak ta ngagkuykuyog ngagpasyar. Romnick. Manipo di adan tayo yung restaurant. Santa matan ang makaliwaksay. Wen, nagragsak tayo di. Ti amuday di, katagayan ayat ta. Takasano, kasla agayan ayat tamat ngagpaiso. Akwek,
Basol ko ti amin, Veronica. Pakawanan ako ma. Ngem kayat ko amamuam. Nga ay ayatan ka pa lang. Homer, inayat kay ti kastawanay. Amumday ka. Ngam nalabas, ti pan nakasukat ti poso. Nakasagana ak amang litop kadagiti nagkurangak ken ka. Aklunat, ay ayatin ka pa'y larang. Ngam tsaka mo no kasano nga isublit ti panagtalag ko kanta. Katlading itak ngay baga. Agduaduan ti puso. Pangasim. Ikanak ko maitigundaway. Ikarik. Saan kanto na pagduaduan pa'y? Napatag ti panagtalag iti tunggal relasyon, Homer. Saan ka pawilan namang pasyar kanyak? Ngamin, mabalinta pa'y laang matag pagayam. Homer, adakan ka ti amin apamuspusan. No maisublimpay, dagiti naragsak, akan ituta. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen pay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam.